O lea ua taoto i moana le upega i le tautai matapalapala, tusa ma le galuega faaleagaga. A o se manavaga paia a auauna i lenei aso paia o le Alii i so o se fatafaitaulaga, ma momoli atu ai la le faamalo ma le faafetai foi auauna a le Atua, tusa ma le upu folafola sa feagai ai i lenei aso. A o le faatalofa aloaia e le mafai ona tuua le faatalofa faaaloalo i susuga i Ao Faalupega ma o latou faletua. Faamalo ma faatalofa i le Afioga i le Sea o le Faasinoti o le Ekalesia Metotisi, le Susuga i le Tausi Matagaluega Reverend Falo Vaomua, ia faapea foi ma le Peresetene o le Auuso Fealofani ia Maria Vaomua. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo lava i lenei aso. Talitonu foi i lenei masina, ia o le masina paia o le faigataulaga i le Atua, ia e ala i faigamea o lenei aso. Talitonu foi o lo o fitaituga i ai le aufaigaluega totofi a le Atua i le Ekalesia Metotisi. Faatalofa atu ai i lau Afioga i le Sea ma le faletua ma le Peresetene o le Auuso, malo le galulue i lenei aso. Faatalofa foi i le agaga faaaloalo i le Fofoga o le Sinoti, Fagu To Malatai, faapea foi le faletua ia Kasa Lautele, malo lava le lagolagosua i le Afioga i le Sea, tusa ai foi ma galuega fai o le Faasinoti o lenei masina. Aemaise susuga i tausi Matagaluega ma nai o latou faletua o le Ekalesia Metotisi, malo le galulue, malo le auauna i le Atua ma Lona finagalo. Faatalofa faaaloalo i susuga i toeaina faatonu o le Ekalesia EFKS ma nai o latou faletua, aemaise foi susuga i toeaiina ma nai o latou faletua, le maualuga o le aufaigaluega totofi a le Atua, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua o le Ekalesia EFKS. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Malo le galulue i lenei aso paia o le Alii, malo foi le onosai i le galuega a le Atua, pei ona totofi ai ma ofo ai outou soifua mo le Atua. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le aufaigaluega a le Atua i Patele ma Patele, ia faapea foi le paia o le ituaiga sa o le Ekalesia Katoliko. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, aemaise le Afioga ia Patele Kovia Lui, malo lava le onosai, malo foi le tauatai, malo foi le galulue i le Atua i lenei aso. Aemaise le matou Ekalesia le Assembly of God, le Itu Palagi ma le Itu Samoa. Faatalofa atu i susuga i Taitai ma nai o latou faletua, susuga foi i faafeagaiga ma nai o latou faletua o le Ekalesia AOG, malo le soifua manuia, aemaise si au faafeagaiga, le galo le faatalofa Pastor Amosa Faumui ma le faletua, ia aemaise foi le lagolagosua o le tina malolo manumalo, ia maua ai se aso Faumui, malo le onosai, aemaise si au Ekalesia pele, malo lava le onosai i lenei aso paia o le Atua. Faatalofa foi i auauna a le Atua i Ekalesia Aso Fitu i le Itu Palagi ma le Itu Samoa, malo le onosai, malo foi le galulue i le Atua i le aso ananafi, aemaise o le maualuga o le Ekalesia. Ia faatalofa atu i le agaga faaaloalo, momoli atu foi le faamalo i galuega lelei faia pea mo le Atua i aso Sapati taitasi, aemaise o le Ekalesia le Emanuelu, ia momoli atu le faamalo ma le faatalofa faaaloalo i lau susuga Pastor, ia faapea foi Ekalesia le Uniting Church, le Kanana Fou, Ekalesia uma lava ua le maua foi suafa i lenei itula. E fiafia le polokalame o Maota Samoa o Viiga o le Atua e faafeiloai atu i le tou maualuga i lenei aso ma faamalo atu i a outou galuega faia pea i lea aso ma lea aso. Tatalo aua manuia o le atunuu, ia aemaise foi o le faanaunaumanu i le Atua, faamagalo foi i le tele o faaletonu o le atunuu. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le mafuta mai a tama matutua ma tina matutua, le ao sinasina o si o tatou atunuu po o toe ulutaia o le atunuu. O ai foi o maua mai le faasilasilaga aemaise foi le polokalame o Maota Samoa, Viiga o le Atua ma le faatalofa faaaloalo. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Malo le tapuai, malo foi le tauatai. La outou tapuaiga mamalu tama ma tina matutua, ia o lea e iu manuia ai ma iu malo ai faiva o le atunuu, feagai ai i lea aso ma lea aso. Faatalofa i le paia o aiga, le mamalu o le faafaleupoluga, faletua ma tausi, aemaise le maualuga o Samoa o e o lo o alaala ma papaaao i Sini, Ausetalia. O e fiafia e avea le Maota Samoa o viiga o le Atua ma latou leitio faafogafoga, aemaise o lou maimoa mai luga i le YouTube channel, le Jennifer Foundations of Samoan Worship Song. E faatalofa atu le tatou pokalame i lenei aso ia te outou uma. Malo le soifua manuia, malo foi le folau i lagima. Faatalofa i le mafuta mai o le mamalu o le atunuu i luga o upega tafailagi, fea lava se tafa o lenei kelope o lo o e maua mai ai le auaunaga le pokalame o Maota Samoa Viiga o le Atua. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo le onosai. E ui lava ina tatou taape i tafa o lenei kelope, o le sailiga manuia aua aiga, aemaise foi o le alolofa i Samoa si o tatou tofi, o lo o i ai nai aiga o faamuli mai ai, malo lava le onosai. Faatalofa atu le pokalame i le agaga faaaloalo i la outou mafuta mai luga o upega tafailagi. Le galo o le faatalofa a si o tatou tofi Samoa, o lo o i ai matua, uso ma tuagane, ia aemaise foi o aiga ma uo ma mae. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i auauna a le Atua, fea se alaalafaga o lo o e faafaletuluia ai ona o le talaiina o le finagalo o le Atua, malo le galulue, malo le auauna i le Atua. Faatalofa i le tapuaiga a tama ma tina malolo manumalo, o e sa muai asa le gasu o le taeao i le galuega folafola a le Atua, ia aua le manuia o Samoa ma aiga taitasi. Malo i la outou galuega, malo la outou tapuaiga. Ua outou manumalo ai ai mai faigata ma faafitauli o le galuega talai. Malo le onosai ia te outou. E moni lava ua outou malolo manumalo, ae le o tuua lava le tou galulue ma le tou lagolago i le galuega a le Atua i so o se fatafaitaulaga o ala atu ai lau tapuaiga i le Atua. Malo le onosai. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Ao Mamalu o si o tatou Malo ma lana Masiofo, malo le onosai, malo foi le soifua manuia. Palemia ma le Faletua, le mamalu o le Kapeneta, aemaise foi o Samoa uma, le paia o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma latou Aiga, le Faleupoluga Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Fatiu le Tootoo o Faleula, Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Malo le soifua manuia, malo foi le folau i lagima. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le tatou SSIG Samoa, lau Afioga i le Faauluulu i ai le SSIG, Tamaitai Loia ia Unasa Iuni Sapolu, aemaise foi o le lagolagosua i le tama, le susuga foi i le Loia ia Leota Suatele Tufele, malo le onosai, aemaise le maualuga o le SSIG Samoa i tupu ma ona tamalii, o e o lo o fitaituga, o lo o feagai pea le tatou faamasinoga e pei ona sauni atu ai i le aso a taeao. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo lava le onosai, malo le alofa moni ia Samoa ma ona laueleele. Faatalofa foi i le mamalu o le SSIG i so o se tafa o lenei kelope, o e o lo o auauna ma alolofa i le Atua, aemaise o le tatou atunuu na totofi ai e le Atua tatou tatou te nonofo maumau ai. Malo le onosai i le tatou galuega fai pea. Atonu le mativa o le tatou galuega, a o lo o agalelei le Atua e faatamaoaiga pea outou aao, foai seleni aua le taumafaiga o le itulaau a le tatou SSIG Samoa pei ona galue mai ai le Afioga i le Tamaitai Loia ia Unasa Iuni Sapolu, faapea foi le Tamaitai Loia ia Josie Fuimaono. Malo le onosai, faatalofa atu le pokalame mo outou uma. Ua 14 minute ua tea ai nei le itula e 6, taimi Sini Ausetalia nei. Ua amatalia foi le polokalame Maota Samoa Viiga o le Atua mai Iakuna i Bankstown i Sini, Ausetalia. O outou auauna e tatuaina lou fita mafuta mai, le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Nonumalosaia Toleafoa Luamoalelua, ia mai Vaipuna ma Fasitootai, ia faapea foi le Inisinia numera 1 ia Mike Toleafoa ma lou nei tagata Iliganoa Litia Savainaea, mai Salailua Savaii, Solosolo, Lufilufi, Faleapuna ma Moamoa. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia po o lau Afioga foi i le Tuiaana Aveaumalaga, ia a o lau fetalaiga foi i le Laulu o le Taulauniu, malo le soifua manuia. A ou vaai i ou fofoga pei ua ou vaai i fofoga o le Atua. Fiafia i taimi uma ta te vaai atu, amuia foi oe ia. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia, malo foi le soifua i lau Afioga i le Tausala Ganoa, ia, po o lau Afioga foi ia Punipuao pei ona lausilafia ai. A o le lea ua uma ona e faatalofa foi i le tatou faatalofa masani. Ia, tau pea lou pasi ananei po o vaai atu lou uafu. Oka. Ua alu lenei aso faatigaina au e si ou tuagane lea malaga mai Samoa. Ia fai foi la o le pisi si o matou ekalesia aua e vili mai si ou tuagane nei i le taeao ua ou te i ai la ou te le iloa ua susu mai le susuga o le faafeagaiga lea o le ekalesia. Amuia oe ia lea e te aveave auauna a le Atua. O le mea la lena tau le pisi lelei, o le mea lea na tau fai atu le tala ua tau pe lau pasi pe ua pe ua overheat lau. O le tulaga lena ia. Aua foi a e malolo lelei sauni mai lau polokalame. A tou ma usu la i le taeao ua e silafia foi e lau Afioga i le Tapaau Faasisina o si a matou ekalesia e amata i le afa o le 9. Ia uma loa le matou lotu o nei sa fai ai le matou laugatogi. Ia, ae o le faifeau, e i ai lona valaaulia i le ekalesia lea na ma omai ai ananei. Ia, o le mea la ua tupu, e le i faamatala lelei mai ia te au o le faifeau o ia e sau i i le mea lea. Lea e te lotu ai po o... Leai, ua i totonu na o lou fai mai e sau e lotu i lau lotu. Ia ona talu ai la leaga o le tasi lea e faatoa amata ai le lotu lea e valaaulia ai le... Ia a o si a matou, ia ua te silafia Toleafoa Samoa, e masani lava Samoa ia i le amata o le lotu i le taeao i le 8, 9, a. E le pei o tatou e fuafua i le taimi e avanoa ai falesa ma tulaga faapena e amata ai. Ia ua susu mai nei la le faifeau, e amata le lotu lea i le 1, ia vili mai loa, o le a le mea e amata ai lau lotu? Ia, o le afa o le 9. Ae ona ou iloaina e i ai sega mea uma ou te fai ai o le 1. Ia ua mao foi la. Ia, ia ua lelei. E ta loa le 9 ua ou taunuu atu i ina i le fale la o lou tuagane lona lua. Taunuu atu loa i ina e piki mai oe ta o i lau lotu. Ia, faafetai foi i le Atua ua maua foi ia se tagata e asiasi mai i lou ekalesia. Ia ona ma omai lava lea ma le fiafia. Ae ou te le iloa ai la e i ai sona tuatuagia i le tasi. Ia lenei lava la ua fai uma fai le matou, ia ma o loa, faalogo atu e fai le toonai. Ou faapea, o lona uiga a ou toonai ou te le alu e fai le leitioa. Ia oo loa faaaloalo lava i le upu a le Atua se i uma le upu a le Atua. Ia ou musumusu atu loa i nai teine ua ou alu atu e tumu foi teine o le matou nuu. Toe atu ai loa i nai teine o le matou nuu, o lau alu, ou te le nofo i le toonai, leaga o au e fai lou leitio. O lea la e sau ai lau susuga, ia na o le taunuu atu lava sauni toe sau e fai le ta leitio. O lea la pei ua tau tumatuma. Tusa ua le kuma le toeaina i le matua a ua toe kuma i le toeaina. Ia leai, o le ala o le fesili, malo lava le finau, malo foi le alofa foi i le tatou au faalogologo. E le agaga maualuga lava Samoa lena outou faafofoga mai, taumafai atu lava i le mea e gata ai le mafai, faafeiloai i le tou paia ma le tou mamalu e pei ona saunoa atu le Afioga i le Tausala. Ia te talitonu, ia o Samoa ua uma ona tofi, pe fea o oo i ai le faatalofa, pe puupuu, pe umi, pe tele, pe lapoa, po o le a lava le ituaiga, leai o Samoa e tumau lava seia oo i le faavavau. O lea e faamalo atu i lau Afioga i le Tausala, faatalofa atu foi. E ui lava ina e pisi ma e, na ou vaai atu i le FaceTime na ou muamua atu, vaai atu ua e afu. Ia, e masani ona e fai mai ou te afu. Ia, lea foi ua e faaseea au i ou foliga ataata. Ia, e le afaina, o isi lava taimi e tatau ona ta tutusa. I le faafofogaaga a le atunuu, ina ua faatalofa atu i le Afioga ia Aliganoa, le agaga ia o le tatou polokalame, ia, o le upu masani lava, a faafofoga mai foi, pe tou te faafofoga mai ua faatalofa atu, ia matou matamata atu foi i luga o le YouTube pe a uma le tatou polokalame o outou sausaunoa mai ai, faapena ona outou maimoa mai ai, ia o le agaga fiafia lea. Ia, a oo mai loa le oti i le ganoa, ia ona uma lava lea. Le mafai ona toe vaai atu le isi i le isi. Ioe. Pe a oo mai le valaau a le Atua. E a la le tou laugatogi nei? Manaia Tate ia. ia atu ta polokalame masani, tulou. Manaia. Ia, e te silafia foi o le aso lava lenei e e lagona ai foi le salamo o le tamaitiiti foi lea sa sa faaletoaga sa faaletoaga mai ta polokalame a. Ia, e te silafia lau Afioga, o le polokalame la taua lea sa lagolagoina le sili i taulaga a matou. A. Ia lea la ua uma ona fai le tala, ia ua le auai mai le Afioga i le faatonu o polokalame, ia po o lea foi e le pule o polokalame, ia ona o lea e tātā i o latou ekalesia e le fetaui ma le tatou ekalesia. Ia, la ua uma ona ave faamanuiaga i le tulua, ia faatasi ai foi ma le meaalofa. Ia, ae manaia le polokalame, ae faafetai ai le Atua e ese auala tagata, ese foi auala a le Atua. Aua e ese foi le mea na kokamai ai foi lou au ia mafaufau. Oi. Oi. Fai lona kovi e kokamai le taitai. Leai e sese le upu lea ua alu atu ae ia ae a foi. Ma le aso ananafi na alu le matou tafaoga i le i o i mea tafao tamaiti i le Jamboree. Manaia le matou tafaoga ua fiafia lava nai tamaiti. Matou o mai loa ananafi pe ma le pasi na matou o mai ai. E lua la itula na pe ai le pasi e kuasau le pasi e. Ia e ui ai lea, ia ae faafetai i le Atua, e ese le lelei o le Atua mo tatou. Kele te silafia o Toleafoa, o lenei vaitau, o faalavelave ia o le o tiapolo i auala o tagata a. Ia ai foi a kau tiapolo ae kau pea ia ua e le iloa po o ai a kau. Faalavelave o upu o faamatalaga e ono. Faikasi e kagi tiapolo. Faikasi e kagi tiapolo. Ona ou manatua ai lava lea o le tala a le isi tamaloa, o le tuuga la a manu o le vao a. O lou i ga e oso ai lou aka o lea e tau fai le tala. E la lau lafi i le. Tuuga la o manu o le vao a. E o faapotopoto mai nei la manu o le vao fai tuuga po o ai le manu e malosi. A o ai foi le manu e televave lana alu a. Ia ua omai nei la manu lea o le vao, ia ua sau le leona, ia ke iloa le leona, a tagi le leona, ia o ai se le fefe a. Ia sau le leona, o le taika. Aua le kaua le taika. Leaga le i, leaga le i taika. O le puaa, o le moo a. Ia ua fai nei tauvaga a tuuga, potopoto mai nei la ia le moto tagata e matamata tuuga lea a. Pa loa le tuuga alu loa. Ia o le mea ua tupu, muamua lava fai tala o le moo, a, a la e osooso lava le moo. Ia e te silafia foi a tatou iloa le moo e se manu e uliuli ae e le manaia i le vaai. Osooso lava le moo a o la e faatauema. Se vaai e lele moo fai o le taugaeleelea, ae po o le a le, po o le a lona malosi e sau ai i le tauvaga. Ia la e oso lava le moo ia, alu alu lava. Ia uma ona vaai atu e le kea mai le moo, la e momoe lava le moo ia, ia fai tala o le leona. Se i vaai atu ia i gifo lea, a, fai tala, faalogo mai loa le leona ua fai atu ana tala, ita loa le leona teva i tua, le fia auai i le tauvaga, a. Ia, uma na fai tala o le taika. Ia, faalogo mai foi le taika la foi ua fai atu ana tala i le au i le moto tagata, a. Ia, o le mea ua keva foi i tua le taika ia ua le fia i ai foi ia ia, a. Ia oso le puaa, ia ua iloa foi la le puaa ma tulaga faapena, fai tala o le moto tagata i puaa. Ia ua alu lava le tuuga momoe momoe le puaa, tusa lea o toe lua nei koe o le taika, koe o le puaa ma le moo, a. Faalogo mai foi lea o le moo, ia, oi o le puaa, ia o la ua, ua fai atu foi ia kiga le loto o le puaa keva i tua. Aua o le puaa e le kaele, tulou le faafofoga a Samoa, e le kaele. O tulaga uma, la e te silafia tala tagata e fai nei manu a. Lea la e tamoe ua le alu e kaele muamua tamoe ai. Keva loa le itu o le puaa ia ua le fia i ai, ua kiga foi lona ia loto i faamatalaga a le moto tagata. Ia, a o le mea la e tupu, oso lava le moo ia, moe lava le moo, kigi loa ma le moo a. Oi sole. Ioe. Ia, ua te te i ua ofo uma tagata i le kigi o le moo. Ua omai loa la e vaai, po o le a le mafuaaga o le malosi o le moo ma ua, ia omai loa lea o le media. Ia, faapena foi ma le fomai. E sau le fomai e siaki, o le moo e fai pe. E tutuli le moo e le lagona e le moo tala tagata la e fai ia ia. Ia la la e fiu a tagata e lau le a ma le a o le moo a la e osooso lava le moo ia. Ia kigi loa ma le moo oko loa, e tutuli. O le mafuaaga la lena o le kigi o le moo, e le o lagona e moo tala tagata ia. Luga e fai pe le moo. Fai pe le moo. O le mea la lea, i le tele foi o le faafitauli i lenei vaitau, pei ua tatau ona tatou faa pei o le moo. A o le faafaipe? Faakukuli i mea faaletonu e ono afaina, e ono afaina ai le tamoega. A lea toe, toe lua, toe tasi le masina, lea ua lona lua lenei masina, ia uma lenei masina sosoo loa ma le masina mulimuli, ia ma uma atu ai foi lenei tausaga ma ona faafitauli. tulaga faapena. Ai, ka lelei la ia mea na maua mai le Aso Sa. Lea foi e faaiu lou alu e ave ia le susuga i le faafeagaiga e alu i lana mataupu ia po o se mea foi o lo o valaaulia i le ta tasi. Lea ua soo ma le tatou polokalame. O mea ia sa lauga ai le matou faifeau ananei, mea tonu lava lea ua e saunoa ai lau Afioga i le Tausala. Na lauga le susuga i le, po o le Afioga ia Patele, Tovia Lui, Patele lea o lo o tausia Samoa i le la itu o le vai, Parramatta. Na lauga le Patele, na ou sau ma lau Tusi Paia. Aisea? Na ou sau ma lau Tusi Paia, ou te manao e faamatala atu ia te au le matagofie o le upu na poina mai i le fofoga o Patele mai le Alii. Ae manaia foi se i aoao ai lau faitau Tusi Paia. Ia lelei, ou te talia. O le a lava te mea e te saunoa ai, leaga o le part o le faatalofa, ou te taliaina lava e aoao ai le faitau Tusi Paia a Toleafoa ma le faafofogaaga a le atunuu. Se i uma la aoao, o le a le aoao la le taimi lenei leaga o lea ua e faalavelave mai. Ia, o le a toe tuu atu lau tusi i o. Ia na fai laia lea o le, o le saunoaga la Patele, e uiga i le taulaga, faitaulaga, le faitaulaga. O le mea lea e taua ia te au ina ua, ina ua faamatala e Patele, i le taimi lea e ao ai le taulaga, a ola le taulaga, ia ona manatua lea o le ekalesia lea a matou Katoliko, e aumai le sene foi lale, ia aumai le sene ia, o le vaavaai mai la i luga o le o le aufaigaluega, le aufaigaluega, e latou te maitaua mai le tilotilo mai lalo i aga o matou ia lolotu, ia e sau loa, ia o le action muamua, tago atu koga le kaga, sei mai ia la ua i ai le mafaufau o le aufailotu pe ma pe 3 kupu siliva, pe 3 susege, pe 3 kālā siliva, sei mai loa, ia kuaku loa, ia kei lea ua sau le lona lua, makalia le muamua e alu i le palisi, a lona lua e alu i o le ekalesia tele. Koe sau le lafoga lona lua, le sege lava lea, e ese, o le sege la lea e tuu ai ma lau sefuluai. O le sege muamua la e tele na tuu ai lau sefuluai, ave faitau lau sefuluai. Sau le sege lona lua, sege lea na e ave o le ekalesia tele. Ia, koe vaai mai foi, pe e tama la na, e le ready, se loga e lakalaka ma le ipu faatoa koe tago atu loa la ia lea, sei, ia sei ma lau masalo po 2 sege la ua i totonu, 2 kālā siliva, ia tuu atu loa, ia tuu lemu lava. Ke lau ai se mea special foi le faapea o alofagia o ai se mea o lo manaomia ai le ekalesia se donation foi le, ua 3 ai la, ua seasea 3. Sau loa le 3, ia ua le sau loa ua le kei, ua tuusao atu le 5 i totonu, tusaga le tuu atu le 5 i totonu, ae leai se mea o i ai. Ia, le autu la le lauga a le faifeau, o le faitaulaga. Ko tele isi au lafo sege lea i nei, o la e pepelo le alii, o la e silasila mai le alii, o la e tuu i totonu ae leai se mea. Ona ka mafaufau le ese le taua. E fia ni au lafo sege o lo o i ai faalogologo mai, nei mea, o le tago faafuasei. O le mea, tusa o le uiga o le saunoaga a le taitai, e pei e foliga mai e te alu atu ua uma ona prepare Uma ona sauni. Lou taga. Ia, e sau le ipu lou, uma ona atoa ai. O lea la e faatusatusa i le taulaga tutasi na fai e Iesu, i Kolekota. La la e fuafua i ai le, o le mea lea e taua ia te au, faapea sole, ou te le iloa foi e i ai ni mea faapea, ia, aua ou te le iloa e au pe faia le moo na mea, a o le puaa saina lea na ou talanoa atu i ai na te fai. Mea la lea, faafofoga mai tatou ia e lafo sege, ia, lafo atoatoa ma lou loto atoa. O le part lena o le lauga a le faifeau, o le part lona lua, e ese le manaia o le aumaiga o le faifeau i Samoa, taofi lau tofi, faamamafa mai le faifeau lea, leai se atunuu o le Pasefika, leai se atunuu o le Pasefika e le ganoa e le o aafia ai Saina i le latou seleni tau faatosina. Tupe e avatu e Saina. Toga, Fiti, lavea ma Samoa. O le lauga la a le faifeau. Samoa, o lou faitaulaga, o ou eleele, o ou eleele. Ona uma foi lea fai, faafetai au i lenei faifeau, le alofa, le point lea o le talanoa, ia, o le tupe o le mea e Maua. Ia, le afi le mea lea na faasataulo ai Iesu e Iuta, o lenei lava tupe. Nei lava 3 siliva. Nei lava 30 tupe siliva. Lea na faasatauro ai Iesu. Pei faapena le agaga o le faitaulaga lea na saunoa ai. Ae le i aoga ia te ia, ona na uma alu loa sisi lona ua. Ioe. Mea la lea lea e tupu atu nei i le taimi lenei, le tele o nei faitaulaga, ma lenei faitaulaga, e tasi lava le taulaga na sa, O le mea la na ou leoliga mai nei ina ua uma le lotu, na ou sau ma le mea taua. O le mea taua na ou sau ma au le ganoa, lea e oo mai i le taimi lenei sau na ou pese mai i totonu i le uli atoa, pesepese i totonu o le taavale, ua faamanatu ai lou mafaufauga i galo. Fai mai ia le afioga le saunoaga a le faifeau, fai mai, fai mai le saunoaga a Patele i le upu a le alii, taulaga, e faatoa e manatua lava le Atua ina ua foa lou ulu i le papu, ua tae lou ulu, ia pe ua lavea lau taavale, oi, o le Atua e alofa mai, le Atua, po o tupu se mea faapena, ae oo loa i le taimi e solosolo lelei ai le soifuaga, e le manatua loa le Atua. O le uiga lena o le faamamaga a le faifeau, afai e te manatua le Atua i le taimi lea tupu se faalavelave i te oe, e faatoa e manatua loa le Atua. Ae a solosolo lelei loa, ua galo ia oe le Atua. Tusa la lea e faamanatu mai, aua ne i galo ia oe le Atua pe a solosolo lelei. O le taimi tonu lava na e i ai le Atua ia te oe, na e solosolo lelei. Lona uiga, e le o fai mai, tautuana aua ne i galo. O lea ua ia oe le Atua. Solosolo lelei loa mea uma e te faia, o lea ia te oe le agaga o le Atua. Pei o le mea lena o puea. I ne i faapea ka ita ua solosolo lelei ua leai se Atua. Leai, o la ua i ai le Atua i le taimi lena. Ia, a o le taimi lena lea e tupu ai le faalavelave ia te oe. Ia, o la e i ai le Atua. Ioe, o solo lelei po o solo leaga, e i ai lava. A ua galo. Pei o le agaga lena o le... O le mea lena na ou sau ma au. Manaia tele lau saunoaga. E le se tamai mea lava na ou sau ma au. Ou te le sau ma ni mea faafaafa. Malo lava foi le lauga foi i le Afioga i le lupe o le Talalelei, le ia Patele Kovia mo lenei foi aso. Ia, ae e i ai taimi e solosolo lelei ai foi, ia ua o ni foi taimi e solo lelei foi pei ua galo ai foi le Atua. Ia, le galo lea na galo ia te au le Tusi Paia. Na ou manao e faitau atu le tala lea na sau ai le perofeta o Elia e fai i le fafine, aumai ou fasi falaoa na, aumai le fafine, toe lua lea, a uma loa ona ai mea ia, maoti loa ma si ou tama. Ioe, ae fai mai le perofeta, fai le mea lea ua fai atu e fai. Lea na tupu le vavega. Ua ou fiu la e sue totonu o lou... Le faamalulu atu ai. Ai le manaia ma mea o le le tala, tala pelo, e tala sao atu lava, ia. Lea la ua ou le moa le tusi, faamaua lou fasipepa na sama au. Ia, lea la ua aumai lau Tusi Paia atonu e toe vili a Pakele se i tau mai. A o lea ou te iloa na perfect. E lua falaoa ae ou te le iloa po o le a le fasi laau e lua o le suauu ai po o le a le isi mea na. O se, e ke iloa story na. Malo. O le mea lea ou te vaavaai atu i au story na e sau ma oe. Manaia atu o manatua, o manatua ai loa le isi toeaina, o le toeaina la, e tino laitiiti lava le toeaina, e puupuu foi. O le toeaina o lana galuega e fai, e usupo e alu e tatala le fale i le falesa, faamatala le falesa ma foi e solo ia pefu o le falesa atoa i totonu o mea ia e fai ai taulaga. E i ai la le sa tauro e tu ai, fiafia lava la le toeaina e solo sa tauro o Keriso. Ia, a o le amio la le toeaina, e amio valea foi i le isi taimi se i vaai ane le faafofoga a le atunuu. E gasolosolo atu loa le mamalu o le atunuu e o atu foi e tatalo i totonu o le falesa. Oso loa lea o le toeaina lafi faagatusa lelei ma le sa tauro a, foi o le toeaina e puupuu, koe tino laitiiti e lautele ai le sa tauro a. Lafi loa lea o le toeaina faagatusa ma le sa tauro. E iloa uma lava la e le toeaina mea ia e o atu tagata e tatalo i le Atua e faamagalo latou a, ia aemaise foi faamanuiaga a le Atua mo le aso, e tu i luga alu a. Ia, oo la i le isi aso, toe alu foi le toeaina e fai le galuega o le tatala le falesa ma solo le pefu o luma i le falesa, mea ia e i ai ia mafutaga ma le Alii. Vaai mai loa lea i le toeaina, ua laalaa atu le isi tama, le isi tama lena e talavou, e le matua tele foi lava ae faaleogolua le tama, e le matua e le laitiiti ia. Ia, tilotilo mai, ia na ona faagatusa foi la lea o le o le o le toeaina lea ma le sa tauro a. E ala atu foi lea o si tama lea ua tagi, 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 fai lana faatoesega i le Atua, ia ua ou sese foi, ua pau foi lou atalii i lenei a, te sau e te faamagalo mai ia te au a o le i faia galuega o le aso, bla bla bla. Ma le faalogologo maiga o le ula lea, o le tama a lona tuafafine lea na o ma le alii, lea e tagi ai i le faamaualaloga i luma o le Atua. Ua te i lava si tama o la e punou lava o la e o le a faaiuiu lava lana tatalo ma ma faatoga i faamanuiaga a le Atua mo le aso. Ae fai mai le satauro, ua e laki, aga e sau nei e le i kuia ou vae ua ou kiakikia. Alu loa le atoa. O le mea la lena e fai i le i le vaega la ia. E i ai se lotu professor i lua. Le mo e le saunoa sao mai o le matou ekalesia ka ke. O le Tulafono o le Kapokalamme sagi. Le ua i ai le ta pese lea, pe a finagalo ai lau Afioga i le tausala. Pese lea mai le Ekalesia EFKS Vini. Ah. Ia. Momoli atu ai foi alofaaga ia Veni lea sa tusi mai, ma i latou uma ia sa valaau mai, aemaise pea i latou o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. E le galo lava outou i le faatalofa aemaise foi o le agaga maualuga i le vaavaai atu faaleagaga i le Atua. Pese lea e momoli atu ai o matou alofaaga mo outou o lo o mafatia i gasegase o le tino, atonu foi e avea ia musika, ia malie foi o viiga o le Atua, ia o se isi faatoafilemu o gasegase, ia a o se vaimalu foi e ala i le fiafia o le finagalo ma le loto e ala i musika. Ia faapea foi le Afioga ia Patele, lea na maua mai le upu i lenei aso o faamatala atu i luga i luma o lau Afioga. Ia ma Daisy ma Onofia ma le nofo alo, ia lea ua valaau mai. Ia aemaise si ou tuagane malaga mai Samoa, ia Pastor Gaoupu Aumalesulu, pese lea ma outou. Ia lelei. Ua Toe 20 minute ona ta lea o le itula e 7, faasologa o le tatou polokalame mo lenei aso, i o tatou polokalame masani lava, le Call Home and Win Promotion, lea e i ai tatou i lenei taimi i le Digicel, ia ae toaga e te vili i Samoa i le 10 minute i le telefoni Digicel i Samoa, ia e maua e tatou faamanuiaga i le tatou faamanuiaga i le $250 e faamanuia mai ai foi Digicel mo tatou ia e vili atu i inei i Ausetalia. Tatou SSIG pei ona masani ai, outou silafia foi Samoa o le aso a taeao, le aso Gafua, ia o le a faasauni ai foi le tatou faamasinoga lea, ia faapea ma le afioga i le Loia, le afioga i le Loia, ia ma le Palemia o si o tatou Malo, aemaise foi le Loia Sili o lo o i ai nei, aemaise le Loia sa i ai i le vaitaimi o le 2008, ia ma le CEO o le SLC po o le Ofisa lea e vaaia tatou fanua lea ua le o toe i ai nei i lalo o le Malo, ia lea ua pisinisi tuusaoloto, ia ma le Ofisa o Mavaega, ia o latou na toalima, CEO o le Ofisa o Tausi Mavaega, ia o latou na toalima lea e faia nei le tatou, faia i ai le tatou faamasinoga lea le SSIG i le aso a taeao, e tusa lava ma tatou fanua umia saoloto ina ia aua ne i pulea fua e le Malo ia pe mokesiina atu i le aufaipisinisi, ia a ia pule lava le matai Samoa ia i ona laueleele, ia ma lisiina atu aua le manuia lautele pei ona i ai i le vaitaimi ua tuanai, ae le o le mokesiina atu. Tau faamalamalamaina lava pea ina ia manino pea le mamalu o Samoa i le mea o lo o agai i ai ia le auga o le faamasinoga ma agaga o le SSIG ma o latou loia le finauina o tatou eleele. Tatou motugaafa faaleagaga pe a maua le taimi tatou te mafuta ai foi ma faalogologo ia Pastor le Leona o le Faatuatua, Pastor Manuia Samuelu, ia pe a oo atu i le taimi o le motugaafa faaleagaga. O le momoli atu ai foi la alofaaga te i latou o e o lo o mafuta mai totonu o maota gasegase, fea lava o lo o e maua mai ai le polokalame nei, totonu o maota gasegase o lo o laoa ma maota, ia avatu pea musika faaleagaga, ia aua foi lou faafogafoga mai, ia o se isi foi vai malu a o se faamama avega i tiga o le tino o lo o feagai ma outou. Momoli atu ai foi alofaaga i le Ekalesia Metotisi i le Afioga i le Sea, faapea foi le Peresetene o le Auuso Fealofani, le Ao Tusitusi o le Fofoga foi o le Faasinoti ma le Faletua ia Kasalautele, ma le maualuga o tausi Matagaluega o le Ekalesia Metotisi, aua le feagai ai foi ma galuega o lenei aso, o lenei masina paia o le faigataulaga i le Atua. Musika lea ua saunia e le faipese, momoli atu ai ia alofaaga ma faamanuiaga mo outou. O le tamai mamoe a le Atua. Faamanuia le Atua i lona Suafa o Iesu. Amene. Le vaivai ua malosi, o le mativa ua maua, ua pupula le. Toe 15 minute ona ta lea o le itula e 7, ia o lea o lo o tau fesootai atu tatou telefoni i Samoa, ia aua foi tatou polokalame ma le SSIG, ia ae onosai mai pea le mamalu o le tatou atunuu. Momoli atu foi alofaaga i tama matua ia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, malo lava le onosai ia te outou, aemaise foi le tina malolo manumalo ia Mauaiseaso Faumui, tamaitai o Julie sauni foi mo galuega o lenei aso, malo lava le onosai, malo foi le galulue i lenei aso o le Atua ia ma tapuaiga pei ona feagai ai i lenei aso. Faamalo foi i le matou aoga sa i susuga i faafeagaiga, susuga i faiaoga sa ma nai aemaise le mamalu o le matou aoga sa le Assembly of God i Warwick Farm. Malo lava lenei aso ma galuega fai, aemaise lava si au faafeagaiga ia Pastor Amosa ma le faletua ia Erika. Faamalo foi i le mafuta mai o nai ou tuagane ia Aumalesulu Tului, Ita ma le fanau, Agafili Siuao Tipesa ma le fanau, Tuifalefa Lusa Toelau ma le fanau, le uso ia Puleitu ma Tagaloa Tio ma le fanau, aemaise foi ia Eseese, le uso ia Eseese, ia faapea foi si ona alii. Alofa tele atu mo outou uma. Maria ma le ia Tauatone ma le nofo a alo, malo lava le onosai i lenei aso. Ia, o lea ua pisi pea le tatou inisinia aua tatou musika, ia le tau fesootai atu i Samoa aua tatou talanoaga i Samoa. Ia, ae mafuta mai i le musika pei ona saunia i le tatou au inisinia i lenei itula o le aso. E momoli atu ai alofaaga mo outou na taua suafa. Lead me gently. tulai mai tatou taimi lea o toe 10 minute na ta lele itula e 7. Ia lea o lo o tatou faatalia pea le tatou polokalame masani, ia a lea tātā atu nai pese ia, pese lea mai le Ekalesia Ekalesia Katoliko mai i Siufaga i Falelatai. E usi mai o le pese lea faatoa uma atu le pese mai le Ekalesia Aso Fitu, a toe afio mai i totonu o Fasi Toatai, ia o lea sa usi solo ia po o le tama sa i luga o le wheelchair, ia o ia lena e suafa ia Sila Lauesi Seiuli, ia ua faapena ona tuua le Malo, ia po ua usufono foi le fetalaiga ia Sila, ese le manaia o le sifofoga, ae faafofoga mai le pese lea mai le Ekalesia i Siufaga i Falelatai. Amen. Toe 2 minute ona tale o le itula e 7 na outou faafofoga mai musika matagofie na alo atu i ai le Ekalesia Katoliko mai Siufaga i Falelatai. Talu ai lea ua mafuta mai le laina le afioga i le Loia ia Leota Suatele Tufele, le afioga i le Sao o le Faasalauta foi o le Aiga Sa Tuimafono, ia o le Tapaau foi o le Malietoa Taulapapa. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo Leota, malo lava le onosai, malo foi le soifua manuia i lenei itula o le po. So alofa talofa lava lau afioga i tausala, lau afioga i le noa o le tausala o le tatou polokalame. Ia, faatalofa atu foi i le afioga ia Toleafoa o le Tapaau Faasisina. Ia, faapea foi le afioga i le matua ia afioga ia Onofia Mali. Ia, mai paia ma le mamalu o le atunuu o lo o faafogafoga mai i le Malo tele o Ausetalia i ona sitete e fia. Faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo lava ma le fiafia o lo o matau atu o lo o maua pea le soifua ma le lagimā i lau afioga i le tausala faapea foi le afioga i le Tapaau Faasisina. Ia, aemaise le paia ma le mamalu i tupu ma ee o le atunuu o lo o faafogafoga mai i lenei itula. Ia, aemaise foi ia auauna paia a le Atua i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga i lenei aso paia. Si ou alofa talofa lava lau afioga i le noa. Ia, malo le soifua ma le lagi manuia i lau susuga Leota Suatele, ia, o le afioga foi i le Gafatasi ia Fuimaono, ia vaega lava ia le Tufele, ia o le pito lava lea i aua foi ia feoi o le Tui Manua. A o lena ua faatalofa atu i le afioga ia Iliganoa, lea foi ua faatalofa mai foi i le mamalu o le tatou faafofogaaga i lenei afiafi. Ae i ai le talitonuga, ia faamalulu foi le maua se tatou taimi i le 2 vaiaso talu ai ona o tuatuagia o lau afioga, ia aemaise foi le tatou polokalame. Lea la ta sao ai se vaega sili ona taua o lea ua o le vaiaso nei, ia po o taeao po o talaatu taeao le faatonuina le case lea o le SSHG, ia po o fanua foi ia lea na ave ai faila ai le tatou case lea e uiga i le e mafai lava le Suatele o le tulaga mafua ona ou fia fesili atu i le tulaga lea talu ai ona o oe o le faatamā o le SSIG i Samoa. Ua i ai nai mea o lo o tutupu nei ia totonu i Sini i Ausetalia nei, aemaise foi nai isi state, aemaise lava matou. E i ai ua tau amata ona tau feeseeseai ona o mea lava ia i luga o upega i luga o YouTube ma mea ia o luga o Facebook. O lo o aumai ai foi se tasi o vaega o se tasi o saunoaga i taitaiga o le SSAG. E mafai lava ona e faamalamalama mai i le mamalu o le atunuu i le taitai o le SSAG. Ia, ua le talitonuga a matou o lo o i ai nei, o lo o i ai a matou taitai i nei, ia, o le taitai aoao lava o tatou i Samoa, e pei o le susuga i le tamaitai loia le Afioga ia Unasa. E mafai lava lau Afioga i le faatamā ona e faamalamalama ia malamalama lelei le SSIG a matou nei i fafo, aemaise foi tatou i Samoa i lenei itula. Faamolemole Leota Suatele. Ia, faamalo lava lau Afioga Toleafoa. E taua tele lau mataupu, e le se mataupu avane ai vaeatu le faafofogaaga a le atunuu. Ia, aemaise lava ia e o lo o aafia tonu i le tatou faalapotopotoga lenei o Samoa Soofaatasi i le lalolagi atoa. E avatu le faafesili i lau Afioga Toleafoa ma le faafofogaaga a le atunuu. Ia au lava ia i le taimi lenei i totonu o le tatou faalapotopotoga, o lea o lo o alu uma le mafaufau a tatou vaega nei i le tatou faamasinoga lea o le a valaau i le vaiaso fou. Lea foi na tolo, ia lea la la oo mai ai i luma o le Faamasinoga Sili a Samoa. Ia, e leai se isi mea o lo o matou sauni ai, na le nofo tatalo lava ma le sauniuniga a tatou loia o lo o taumafai e finauina i nei Tulafono faaletonu ua faatino nei e tatou faigamalo i totonu o le atunuu, o lo o aafia ai eleele faaleaganuu. Ia, aemaise la, e pei lava ona sao ai lau saunoaga Toleafoa, I. E leaga e le na o Samoa o loo i Samoa e aafia ai po e afaina ai Tulafono lea o loo taumafai le Malo e faatino pe a faamalosi. O leai e aafia uma ai ia a si o tatou atunuu e oo lava i tamafanau mai se i tulou i alo o le atunuu o loo faatoa a oo mai lenei lalolagi pe soifua mai i Samoa nei po o atunuu mamao e aafia ai lava leaga o eleele faaleaganuu nei o eleele mo le lumanai o Samoa. Lea lava la e matou te talitonu ai, a le malupuipuia, talofa i isi atunuu, si o tatou atunuu o le a valetuulimaina le tatou tofi tu mai le Atua. Ma e o talitonu o loo alu uma lava le matou ia mafaufau i le tatou faamasinoga ia manuia. Ua a manuia, ia o le auga lava lena o le tatou faamoemoe. Ona e leai lava se isi o loo aafia i lenei mea e le o taumafai ia manuia le tatou faamasinoga, le finauina o le tatou faamasinoga e tatou loia ua togia e faatinoina lea matafaioi. Ia, ae sao ai lau saunoaga leaga e lelei lava ia tatou nei i Samoa nei, ia ae leaga na e tapuai mamao mai le paia ma le mamalu o le atunuu e tatau lava ona malamalama lelei i le taualumaga o le tatou mataupu. Ia, aua o lea i inei le tatou fanua e tatau ona puipuia. Ia o lea foi i inei le tatou Tulafono o lo o lui. Ia, o le auga lava la ma le matafaioi a tatou, ia e faatino i luma o le Faamasinoga Sili e Samoa. O le tulaga lena e le faatinoa i luma o se Faamasino Sili i isi atunuu. Na o i ia e Samoa e fai ai. Aua a mafai ona faatino lelei e tatou loia ma afioga ia Aunasa ma tatou ia o loo finauina lenei mataupu, ia o le a faaletonu foi le lumanai o tatou tagata. Ae tatou tuu i luma o le Atua i tapuaia ia tulaga ia manuia le finauina o le tatou itu ina ia talia e faamasinoga o le tatou Faamasinoga Sili. Aua na le pauga le tulaga e tatau ona i ai, ia e pei lava o upu o le moagana o si o tatou atunuu, o se faiva e tapuaia e manuia. Ia, e matua talitonu lava i ai ia matou nei leaga o Samoa. Ia, ma e talitonu i ai i faaupuga e faamolemole le atunuu ia aumai ni talosaga o e o loo faafofoga mai, matou te manaomia tatou tatalo i luma o le Atua, na o le Atua lava e mafai ona maua mai ai e fesoasoani sili. O lea la o le tapuaiga, ia e tatou tapuai tatalo ina ia faapena ona maua le malosi faaleagaga, faaletino, faalemafaufau e afioga po o susuga a loia o le a finauina le tatou mataupu i luma o le Faamasinoga Sili a Samoa. Ae e matou talitonu lava e tusa ma le faafesili lau afioga Toleafoa. Ailoga e tuuvaleina le tofi o le atunuu. O lea ua matua manino lava tulaga o le tatou finau. O tatou e finau nei mataupu o le Tulafono, ia, o le faavae, o la e i ai, la e manino le faavae. E ofo foi taita i se le lelei faitauina o le tatou faavae e afioga i faamasino. O le faavae ia o la e faapea mai, e faasa ona faatauina ni eleele. Ia, a o mea nei o mea nei o taupulepulega mo mea o pati, aua o tagata ia, ia e pei lava ona outou silafia, o afioga i tua i afioaga i tua i le atunuu, ia, o lo o i ai aafiaga o alii ma faipule, ia faapea foi e faletua ma tausi ma saoao, ia, aemaise foi le malosi o le nuu. O ina la e o loo tatau ona fai fuafua agai i ai ia ia mea uma la i totonu o le Palemene, i totonu o Faamasinoga, e tatau ona fuafua faapena i le faataatiaga o le atunuu. E le mafai ona o ese tatou mai ia mea ua e oo foi la i ni vaega faaupufai e sosolo ai lava i luga o mea ia. Ia puipui ia le finagalo o alii ma faipule o afioaga, aua o i e fai ai le tautua, o i e maua ai le malosiaga o le atunuu i ona tupu ma ona ee, ia faapea alii ma faipule o afioaga taitasi. A misi loa, ia ua taape solo ma ua le mautonu ai le faiga o pulega o nuu. Ae peiseai a mautu tatou eleele, mautu foi lea o le tofa ma le faautaga poto afioaga i alii ma faipule ma faletua ma tausi ma saoao, ia aemaise foi le malosi o aua o tau atu lau afioga Toleafoa faapea le faafofogaaga a le atunuu. O a maopoopo ia pulega afioaga taitasi, e leai lava se mea faaletonu. E oo foi i le finauina o tatou mea uma e malamalama ae tatau ona sao. A tatou pii loa i le agaga foi lea e saili mea pe a omai i totonu o le Palemene, ia ona maua loa lea o le mea lena ua ese ia ia totonu o le Vaega Faaupufai o lo o i totonu o le Palemene, ese le finagalo o alii ma faipule i itu o afioaga o lo o tui mai mulipapaga. O le mea lena lea e fai fuafua agai i ai ia tatou aafiaga. Ia aafia o lo o aumai i totonu finagalo o alii ma faipule o afioaga i tua. Ae le o le sau loa i totonu tagata i le Palemene faapea loa, o ua ou pule. E leai. E aumai finagalo o afioga alii ma faipule i tua. Ioe. Ae le o le sau loa sue tofi i totonu o le pati. Ia na faapea loa lea, o lou tofi lea. O lea la sui au tupe. E leai, e le o le faiga lena o le mataupu. O le foi o loo taumafai e fia oo i totonu o le Palemene, e tatau ona oo i totonu ma le agaga o la e afio mai e aumai le finagalo o alii ma faipule. E le o le aumai o sogo loko. E leai, aua o le mea lea e maua. Ia, e sau a maua loa tulaga taitai ua sau loa fia pule loa i le atunuu. A la e toe mai le mulipapaga a alii ma faipule o afioaga taitasi. Ioe. Lea na sese lava le sini ua tele ana mea ae matitiva le atunuu. I, O le faafetai mea lena lea e taumafai e oo foi i mea ia o vaega fa i taumafai i tatou sailiga o tofi o le atunuu i totonu o le Palemene. Ia faaeteete, ia fai fuafua. Fai tagata moni e omai, o la e omai ma le agaga e omai ma le finagalo o alii ma faipule, ae le o sau tiai le finagalo o alii ma faipule na ala ai ona filifili mai i le palota ae oso i le isi vaega, ia ua matua eseese mamao ai lava. Ua le pei o le tagata na aumai totonu i le palota a ua sau loa o ua tautala mai ia ua pei o le Atua. A o le mea lena, tatou te faaeteete i le filifiliga o tatou taitai ma tatou tofi. Leaga e a vale tuulimaina le mea lea, ua afaina ia nai o tatou alo ma fanau o lo o faapena ona tatou faamoemoe i ai mo le lumanai. Ae o Samoa lava ia e toafimalie lava e Samoa i lana aganuu. A fia poto loa ma mea o Samoa, ia ona pologa loa lea o le atunuu. Ua agai la sue mea i le tofi. Ia, lelei, o lea ua maea le na e saunoa i le tulaga lea. Lea foi ua manino le faafofoga atu. A o le tulaga lea ou te fia tautala ai Leotisotele, tulou lava. O le tulaga lea, o lea ua see le tatou sa o le SSIG. Ia, o lea ua mautu foi le SSIG tutoatasi i totonu o sekeke taitasi i totonu i Sini Australia, Melbourne ma Queensland. Ia faapea foi ia isi atunuu e ese mai ma Australia ua mautu. Ia lea foi ua fai atu le latou sao ia faapena ona faalaai atu foi o latou faamanuiaga mo le tatou case. A o le mea lea e falefesasi ai ona ua ona o tulaga tau taitai. Mafai ona e saunoa i le tulaga lea, aua o le matou malamalama i totonu i Sini Australia nei, E i ai lava o matou taitai, e taitaia matou pei o Sini e taitaia e i ai le matou Pelesitene ma le matou laulau, e faapena foi isi sitete. Ia, ae pei o le mea lea ua tau atagia mai i nisi o faasalalauga, faapea e tasi lava le taitai i Samoa. Pei e foliga mai e le manatu mai i taitaiga i inei. E le o le fia taitai o tagata i fafo, a ia maopoopo le taitaiga i fafo i mafai ai ona tuu atu se lagolago malosi ia e tusa ai ma le tatou case lea i Samoa. E mafai ona e saunoa i le tulaga lea e faapupula mai, ia aua ne i tuu i totonu o loto ma fatu o tagata e le anomaia latou. Ia pei o le tulaga lea na ua i ai, pei ua foliga mai, pei ua le anomaia, ua tau oso mai foi faaupuga faapea, ia ua maua loa ai ulu, ua gai kaisi, ia po ua sau loa faaupuga, maua loa ula fokifoki. Lea ua see le case, lea ua i o, a lea pei ko sau kau, kau le anomaia aku i le support aku o fafo. E mafai ona e saunoa lau Afioga i le tama o le SSAT Samoa e faapupula le tulaga lea e leai e taitai uma ae tasi lava le tatou taitai sili o Samoa aua le tatou case. E mafai ona e faamamalu le tulaga lea faamolemole Losutele. Ia faafetai, faafetai i lau Afioga Toleafoa. Lea ua paia tonu lava tulaga pei o lo o faapena pe tau nonomi ai le tatou SSIT le gata i Samoa nei a o le atunuu mamao e i ai afioaga o lo o outou afifio ai. O le taitai i tulaga o le faiga o le tatou faamoemoe po o le tatou faamasinoga, o lea e taitaiina le tatou vaega loia, o lea o lo o taitaiina e le Afioga ia Unasa. Ia, o ai foi lava o matou nei o lo o lagolago i le Afioga Unasa, o lea o lo o loia i nei Samoa. Ia matou fai mea faalogo uma lava i taitai o le tatou vaega o lo o faapena ona afifio i totonu o e o le a afifio atu i totonu o le faamasinoga. A o le taitaiga o le tatou team po o le vaega o lo o avea le tatou mataupu i totonu o le faamasinoga, ia, o le Afioga ia Unasa. Ia, leaga la pei ua tele tagata ua fia fai lava latou faamaninoga ia po o latou mafaufauga e uiga i le SSIT. Ia, a o lou ia talitonuga o au lea e faatamā i le tatou faalapotopotoga, o lea o le a fai finauina le tatou faamoemoe i faamasinoga i luma o le Faamasinoga Sili. Ia, o le Afioga Unasa le e matou te finauina faatasi, matou te o i luma o le faamasinoga. Ia, ona tuuina atu lea a o te talitonu ua ala ona fenumiai ona o se taumafaiga o se vaega o le faalapotopotoga e faatu se Vaega Faaupufai i totonu o le SSIT. O faamaninoga ia, e ese lava le pati ia faapolokiki, ese le faalapotopotoga o lo o o le SSIT o lo o finauina le tatou Tulafono e pei ona faavae ai le SSIT. E leai ni tulaga faapea o le vaega lea ua fai le latou Vaega Faaupufai i totonu o le SSIT e pule le SSIT, e leai. E ese lava, e le faapea e omai le vaega lena e o i totonu o le fale faamasino. Leai, o matou ma le Afioga o Nasa lea e matou te o i totonu o le faamasinoga e matou te tautala ai. Ia ma finau ai le Tulafono. O le tulaga moni, a manuia, ia na manuia uma ai lava o Samoa o lo o faafofoga ma taputapuai mai. E oo i auauna a le Atua o lo o talafaauto i Ausetalia, ia faapena foi si o tatou atunuu nei. O le tulaga la lenei o lea la matou te fai mea faalogo uma matou nei o lo o i ai ia matou faamaopoopoga o le tatou mataupu i tulaga o le Tulafono. Matou te fai mea faalogo uma lava i le Afioga ia Unasa. Lea o lo o taitaia le tatou team. O ai lava matou e tofi mai o Unasa i lea mataupu ma lea mataupu tautala. Ia e faapena, fai faalelei ia matou suesuega, ia faatino le finauga i luma o le faamasinoga. Ae o nisi a faatulagaga, e ese lava le taitaiga a le Vaega Faaupufai ia, ese mamao le pulega a matou nei loia lea e o i totonu o le Faamasinoga e finau ai le tatou mataupu. Leai o le afioga o Gasa, ia o le afioga lena a le tamaitai loia a matou faatuatuaina e taiulu i tatou faamoemoe. Ia e le tele ai foi ni mafaufauga valea e fai. Tasi lava le mafaufauga, tasi le finauga. Aua a tele loa ma mau fia poto. Ia ona le mautonu loa laia o le tatou finauga. O feosoosofai solo. Ae leaga e tele le auvaega lea e fai faamatalaga sese. A o na o matou lava ia, na o gasa lea e taitaia le tatou team i totonu o le faamasinoga. Ia o ia foi matou te fai mea faalogo uma i ai. Aua a tele loa taitai, ia ua faafenumia'i loa ma le mataupu le sao na tatou finau. Ae o mea lava lena tatou te e tatou te fai mea faalogo i ai, ina ia tasi tatou taitai i totonu o le faamasinoga. E le faapea e omai ni taitai mai Sini ma taitai mai fea po o Australia po o Amerika omai finau i totonu o le faamasinoga. Ia o matou nei la o e fai le tatou finau. Ae ia maopoopo la le tatou finau ma ia lelei, ma ia logosaia le tatou finau e faamasino o le a faafofoga ai. Ae le faapea e finau mai oe i Amerika, finau mai oe i Australia ma se tulou le paia ma le mamalu o le atunuu. Ia ona faalogologo uma atu lea o faamasino ia e nofoia ia le mataupu i totonu o Samoa. Le o le faamoemoe lava ia lau Afioga Toleafoa, e faamoemoe o le a tou tapuai tatalo mai i si o matou taumafaiga. Le a lava le mea la i ai le taumafaiga a le Afioga o Gasa ma lana team o loia o lo o faatuatuaina le tatou faalapotopotoga e finauina le aveeseina o lenei Tulafono e fai mea e taumafai e faaputu ai ni tupe a nisi o vaega toaitiiti o le atunuu ae faapologa le tele o le atunuu. O le mea lena o lea e taumafai e puipui, ia aua ne i maumea se vaega toaitiiti lava ae afaina ai le aiao o tupulaga o le a fai mai. Ia na tatou fiafia laia, ae le o le lagi mai o le taitai taitai i, ia ae leai se tatou mea e mafai i Tulafono a le Malo lea o le faalavelave lea e tau puipui o tatou fanua. E leai la ni o tolaulauga ni taitai i Ausetalia ma ni taitai i Amerika ma ni taitai i ai i totonu o le faamasinoga lea e o e tolaulau taiala o le Tulafono e aveese ai le Tulafono lea o le a fai ai le tatou fanua. O le auga lena ne mea ua le mautonu, ua oso solo mafaufauga o tagata i nisi mea. Tautala ai ia, tautala ai le faaluafesasi i le mea lea o le Vaega Faaupufai. Ae ese lava le Vaega Faaupufai afai e fia alu tagata i le palota ae faataua i eleele, ia manaia. Sau e alu ai i Vaega Faaupufai ia, e pe fai ae pe talia e latou itumalo pe leai. Aua a le talia, e fai fua lava le fai, e ae fua lava mea uma. E se aoga. Ae e faifaimalie ia faatulagaga o le mataupu. Leaga e ese le Vaega Faaupufai, ese tatou faalapotopotoga. Lea e puipui le tatou faalapotopotoga. O ia e le fia o i ai ia mea o Vaega Faaupufai ia. Ia aua, aua le o fua ma le tele ai fua o le pisa. Ae omai tatou tatou taputapuagia ia tulaga lea la faatino le tatou faamasinoga. Ia a sau loa le iuga o le faamasinoga e manuia, ia ona tatou fiafia laia. Atonu e alu atu ai se malaga i se isi taimi. Ia, lelei. Tatou feiloai. Lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu. Lea foi ua tali le fesili e pei ona fesiligia ai lau Afioga i le faatamā o le SSAG i Samoa. Ia, o le agaga o le fesili ia manino lava, ia lea foi ua faafofoga atu le mamalu o le atunuu. Ia, e leai foi se agaga ia matou nei i fafo nei i Sini Australia ma Pasitete ia matou nei e faapea matou te fia taitai. Leai, o le agaga i matou, matou te fia lagolago. Ae ao ona faamanino ia tala sese ave i luga i le faafofoga o le mamalu o le atunuu, E le o manao lava matou faapea matou te fia taitai, e fai a matou taitaiga i totonu o sini, ma faapena foi pau le mea ia faasao ia manino lelei. Matou te manino foi e le mafai ona matou atu i Samoa matou te tautala. Ae ona o le faamatalaga ua sau i luga o le ea ma faasau i luga, pei e okegia mai matou e o atu i Samoa pe a fia taitai, leai se isi o matou e fia taitai i lau Afioga i le Faatama. Matou matou te fiafia e tui i le mulipapaga ma tapuai atu faiva o fepo ia manuia ia le tatou faamasinoga. A o le agaga lea nei, e lea foi ua alu atu le aupagisa o lo o malamalama le atunuu, leai o lo o manino lava, o Samoa lava o lo o i ai o tatou taitai i tulaga ia. Ia, ona o tulaga ona o le communication breakdown i se isi faatulagaga, ona ese le matou faauigiga sa i ai, matou te le o naunau i ni taitai i Samoa, matou te naunau e fai a matou Peresetene nei e faaputuputu sina seleni e lafo atu ma support atu. Ae pei ua sau le faamatalaga pei e foliga mai tuu na mea. O matou lenei i Samoa, pei la o le mea lena e tau oso ai le faafuafua o le mamalu o le atunuu i fafo. A o le mea sili lea ua e saunoa, lea ua manino, leai o outou lava e faafoea le tatou galuega, a o matou, matou te tapuai atu ma tatalo pei ona e saunoa. Lea la ua manino le mata o le vai i lea tulaga. Ia, au ia ina manuia le tatou faamasinoga i le aso taeao ma le aso lua, po o a lava aso fuafuaina e tolotolo mai ai e le Malo, ia faapea foi le talitonu foi o lo o nofo sauni foi le alii Palemia e tali ia tele o fesili e ao ai ona maua se toafilemu i le atunuu, aua o le uso tele o nei mataupu ua gugulu ai le atunuu atoa lava, ona o le eleele, o le eleele atoa lava, e le se vaega o se eleele. Ia talitonu foi e le faigofie foi le galuega o lo o gafa ma lau Afioga, aemaise lava le Taitai le Afioga ia Iuni Sapolu, le Afioga ia Unasa Iuni Sapolu, ia faapea foi le tamaitai o Joyce. Ia e le o faigofie le tou pitolau. Faamalulu atu foi, faamalulu atu foi i le agaga o le fesili, lea o le agaga lava o le fia tautua mo Samoa, fia lagolago mo Samoa. O tulaga foi lea ua faamalamalama atu i pati, e le i oo ai le matou SSIT i tulaga tau pati. E le o i ai foi se matou talanoaga i tulaga tau pati. O pati e le o afea lava i le matou SSIT, vagana nisi SSIT, ona o le tulaga, ona o i ai lava pati a le mamalu o le atunuu, o latou. Lea ua e saunoa i le tulaga lea, e faafetai foi mo le faamamaga, leai a tatou o lava i nuu ma alaalafaga, e omai ai tatou sui, e faia le Malo. Ioe, ae le o ni pati. O le pati lea ua pei lea ua e faafofoga mai, pei ua lea ua lavelave ai le tatou mataupu. Ae ui i lea, la ta le oo i lea tulaga i pati mo se isi taimi, ae la lava i i le ta talanoaga ona e tapuaia atu foi le tatou case mo taeao. O le a tele se ta taimi i le vaiaso lea pe a uma le faamasinoga a taeao ma le aso Lua lea Lesotele. E faafetai tele atu i le saunoaga ma le maleleaga a lau Afioga Toleafoa, Afioga Tapaau Faasisina. E faaeteete faaeteete lava le tatou fetufaiga i mea o avesese se faamatalaga. E tatau ona faafaigofie ai faiga o faamatalaga, o lea e taumafai ai ina ia faafaigofie ai le faiga atuga o se faamatalaga, ina ia aua ne i fenumiai. A o le mea sao lava lea e taumafai atu ai lau Afioga Toleafoa, o le tatou vaega loia lea e tuufaatasia le tatou faamoemoe, e ave i luma o le faamasinoga ma finauina ai, o le taitai ia o le Afioga ia Unasa. Lea e tuufaatasia le matou vaega o loia. Ia, mo le faafofogaaga o le atunuu, e leai lava la ma nisi loia e tele e ese mai ai i le matou timi. O matou faamoemoe o matou lava na ia mamamaga. O Gasa o le tatou taitai lea o le a faaleoina le tatou mataupu i luma o le faamasinoga. Ia, aua o le a lava mataupu, o eleele nei e finau ai, e le tele ni mataupu e fesootai ma le tatou mataupu taua lea. Ua na o toatasi foi loia o la e la taitaia le tatou mataupu. E le faapea o se mataupu e tele ni maga. Leai, e tasi lava o le auga o le finau ma le faamoemoe o le faataatiaese o le Tulafono ua soli ai le Faavae. Ia, aua, aua, aua ne i taliaina pe fai ai ni faatauga o eleele faaleaganuu. Ia puipui eleele faaleaganuu. Pau lava lena o le tatou finau. A o nisi lava faauigaga, ia e sese. Ae o tulaga na, afai foi ua fenumiai ona ua faafofoga mai nisi o le tatou vaega, ua fai se Vaega Faaupufai. Ia e lua la mea ia e le o i ai, ese lava le Vaega Faaupufai ia mo e o lo o fio i nei mea o polokiki. Ese ia ia tatou vaega o lo o taumafai e faaleaogaina le tatou Tulafono lea e aafia ai le tatou eleele faaleaganuu. Ia, ae ia tatou nofo tatalo, e pei lava ona tuuina atu tatou talosaga i luma o le Atua ia alofagia le tatou faamoemoe ia aua ne i tuuvaleina le tofi o le atunuu i ona eleele. A o tulaga na lau Afioga Toleafoa, e leai foi se isi o i ai se mafaufau ese. Ae pau lava le mea lea o lo o i ai i le taimi nei, tuu uma lava mafaufau i le tulaga lea. Ia, e pei o si faamatalaga lena i lau Afioga Toleafoa ma le tatou polokalame i lenei afiafi, a ia manuteleina lava le faafofogaaga a le atunuu. A faamalulu atu pe i ai se faaupuga ua paopapa i le faafofogaaga, ia lafo i nuu le aina, ae ia tatou maua le fealofani ma le fetausiai, ia faapena ona maua ai pea le tatou felogana'iga lelei aua le manuia o Samoa. O si faamatalaga na e faia ma le agaga migao ma le faaava lava ma le faaaloalo i lau Afioga Toleafoa faapena foi le Afioga i le Tausala ia Iliganoa. Ia, faafetai. Ia mamalu le atunuu, faasoifua ia ma ia manuia lava le tatou atunuu o lo o talafaautu i totonu o Ausetalia tele. Soifua ma ia manuia Toleafoa, lau Afioga Iliganoa. Malo faafetai tele lava i lau Afioga Leota Suatele, tusa ai foi ma le polokalame matagofie i lenei po. Ia talitonu foi o lea ua malamalama foi ia le pogisa foi sa tau fenumiai ai foi ia le tatou SSIG i inei, ia aemaise foi o nisi atunuu i le faafogafoga atu foi i se tasi o tamalii ia ma ana saunoaga i luga o le upega tafailagi e uiga ia matou. Ia o lea ua matou malamalama lelei, ia o matou lava ia lagona a malamalama se mea ua manaia foi, a o matou agaga matou te tapuai atu lava mo a outou susuga, aemaise lava foi le susuga i Afioga i le Loia ia Unasa o lo o taitaia le tatou tagi. Ia o matou lagona ma o matou alofaaga, ia manuia tele le feagai ai foi ma le tatou faamasinoga i le vaiaso o lumanai nei. Ia au pea le Atua ma outou, maua ni outou finagalo ma ni outou manatu, ia aua le finauina o le tatou fanua umia saoloto, ina ia tumau pea i mea sa tautiga ai o tatou tuaa e faataatia mo tatou, tau lava ina ia tatou mulimulitai i ai. Ae o ma alofaaga e momoli atu foi mo lau susuga Leota Suatele, ia manuia foi, ia faapea foi le susuga i le faletua ia Sua Vivian, ia maua pea foi lenei vaiaso saogalemu i le alofa o le Atua. Momoli atu foi alofaaga ia Afioga ia Unasa, ia faapea foi ma le SSIG Samoa, tatou feiloai pea, matou tapuai atu i outou faiva alofilima i le vaiaso o lumanai. Ia ae mo lenei taimi faasoifua ia Leota. Faasoifuaina lau Afioga Iliganoa, faafetai tele lava mo le tatou polokalame i lenei aso, aso paia o le Atua. Ia soifua. Ae ia manuteleina lava le faafofogaaga a le atunuu i ona aafiaga o tulaga faalupe. Ia, a o le taimi nei, ia, tatou toe feiloai foi i lenei vaiaso, atonu e tele ni tatou faamatalaga lelei, aua pe afai e oo ona faafofogaina le tatou mataupu o le Faamasinoga i lea vaiaso. Ia, ma le faaaloalo lava lau Afioga Iliganoa faapea lau Afioga a Faumuina Toleafoa. Ia soifua Alofa ia. tele atu ma le agaga faaaloalo. Soifua ia. Faasoifua. Soifua. Toe 28 minute ona ta lea o le itula e 8. Na outou faafofoga mai ia i le tatou Oe ma le Tula, tatou polokalame o Oe ma le Tulafono pei ona masani ai. Ia lea ua maua mai lava le Afioga i le Loia, ia o latou ia e i ai o latou tomai faapitoa ia mo nei mataupu e tau feagai ai pea ma le mamalu o le atunuu, ia ma taia ai pea le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O le mea taua lava, ia o le faalogologo foi i afioga i loia, ia o lo o aumai ai foi le manino ma le tala atoatoa mo le tatou faamasinoga i le vaiaso a taeao. Ia alofagia foi e le Atua ia latou uma o lo o feagai ma ia tagi, ia saga fesoasoani pea le Atua mo tatou. Ia ae mo lenei taimi, ia e momoli atu foi alofaaga, ia afai foi e te fia manatua ae o tatou fanua umia saoloto, ia iai le agalelei o le Atua ma ia e talosia ia tou tatalo, ia pe afai tou te lagolagoina le SSIG, ina ia manuia ma ia iai le agalelei o le Atua i mea uma o lo o sauni i ai, maua foi le gagana o le tomai mai le Atua, ia aua lava le finauina o tatou fanua umia saoloto. Pese lea o le ataina atu soo loa ma le tatou polokalame o le tatou motugaafa faaleagaga. Momoli atu ai la alofaaga i le afioga i le Loia ia Leota Suatele, ia faapea foi le faletua. F A S O I. Toe 22 minute ona ta lea o le itula e 8, talu ai lea ua tatou oo i le tatou polokalame o le motugaafa faaleagaga. Ia o lea ua mafuta mai i luga o le laina le leona o le faatuatua o le Matai Samoa, o le afioga ia Faumuina o le ana le Tupufia, o le susuga foi i le Failautusi o le Minisita o Fesootaiga Televave Faaleonaponei, ia a o le faafeagaiga o le Ekalesia Assembly of God i Samoa i Fasitoo. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, Pastor Manuia Samuelu, ia ua loaloa foi aso o tatou le feiloai, ia ona o le pisi lava foi o tatou polokalame i luga nei. Ia talu ai, ia lea ua maua lea laolao matagofie mai le Atua, tatou te toe faalogo ai foi i le Afioga Paia a le Atua, ia aua lava le saga tōmatauina pea o agaga ma faamoemoe o le mamalu o le atunuu. Ua tele le gaogaosa o le lapisi i lenei vaitaimi. Pastor, malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Ganoa, ia, aemaise foi o le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, o lo o lua vaavaalua aua le tatou polokalame o le leitio, ia, i le siufofoga o Samoa, o lo o logologo puialii le tatou atunuu, ia, i nisi foi o feau taua o lo o tatou faasoa ai, ia, aemaise lava e faatalofa foi i le paia ma le mamalu o Samoa i ona tupu ma ona tamalii, ia, o lo o mafai ona avea lenei polokalame, ia, ma ana paaga faafofoga i po aso Sa taitasi. Ia, e le gata i lea o nai faafeagaiga, so o se fatafaitaulaga, ia, ma le mamalu o lo tatou atunuu o lo o maua lenei polokalame i luga o upega tafailagi i so o se vaega o le lalolagi. Ia, faatalofa atu ia te oe i le suafa maualuga o Iesu Keriso, ia, o lo tatou Alii Faaola. Talofa lava. Malo le soifua manuia, ia o le suafa manumalo lava lea o Iesu lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia tatou te tau faamalo ai i luga o peau ma ganuganu o le ea. Ua logo faatutuila foi le faafofoga a le atunuu i le faafeiloai mai a lau susuga i le faafeagaiga. Ia malo lava le soifua manuia, tatou taufai faamalo i le alofa o le Atua. Ia ua faalogologo atu, ia o lo o maualuga lona agalelei mo lau susuga. Talitonu foi o lo o faapena le faletua ma le nofo a alo, aemaise foi le maualuga o le Ekalesia Assembly of God i Fasitoo. Ia lea ua sauni atu foi le taika o le talalelei. Ia o le aso lenei lau susuga Pastor, o lea foi ua ou faasaga i le Tusi Paia ua sau lelei taika ma lana Tusi Paia. Ia ae lea o le a faatalofa atu foi le taika i lau susuga i le faafeagaiga i lenei itula o le aso. Ia manuia foi ou faiva alofilima lau susuga Pastor. Ia, faamalo saunoa i le ganoa, o lena ua faatalofa atu le tausala i lau susuga i le faafeagaiga po o lau afioga foi i le ano Tupufia Faumuina e tusa foi faamalulu foi le mo le tatou fesulaiga i le lua vaiaso talu ai ona o le o luga foi o telefoni ua le lelei ia tatou telefoni. Ae ui lea, faafetai i le Atua o lea ua toe maua le tatou feiloaiga ma le tatou fesootaiga. O lea ua tatou oo mai nei i le le tulaga lea o le Aso Sa nei o le tulaga o le faitaulaga, a, o le faitaulaga lea mo faitaulaga Iesu toatasi lava, tasi lava le taulaga na osi e Iesu i Kolokota, a, le mea na faapena ona faasaatolu ai le tatou Alii ma osi ai le taulaga lea. E mafai lava e lau susuga i le faafeagaiga, e le lava upu e avatu ai le mea lea i totonu o lau mafaufau, ina ia faamatalailiiliina lava ia le, i lea na e faamatala foi le, le, le ta polokalame i le 6 masina talu ai, E leaga la na ta talanoa i luga o le leitio i le, i le ao. A, o le uiga i le faakulagaga lea o le sefuluai ma tulaga faapena, a lea la ua ou talanoa i le taulaga. Ia, i le tulaga la lea ua le gata i taulaga, a o mea ia o lafoga. A, e mafai lava ona e faamalamalamaga ia malamalama le. Na ou sau ma lou Tusi Paia, na ou fai atu i le noa, ua ou le maua le tusi i totonu o Paulo, o lea o lo o faauiga mai ai e faapea, a outou ia tou faalogo i alii ma faipule. Faapea lea o alii ma faipule o le Malo lea. Ia, a o outou, matou po o tatou, se e mafai lava ona e faamalamalama mai le lafoga lea, o alii ma faipule lea e mean ai alii ma faipule o le lotu po o alii ma faipule o le Malo. I se tulaga i totonu o le Tusi Paia lau Susuga Pastor pe a leai, toe sui se isi ta mataupu. Faafetai, faafetai mo le faafesili. O le talanoa i le taulaga o le mea e fai i le loto o le tagata i le va o le tagata ma le Atua. I. A talanoa i le taulaga lea na e taua le taulaga na fai e Iesu Keriso i luga o le satauro, I. o le taulaga sili lea, o le taulaga sili lea, o le taulaga lea na fai e Keriso mo le faaolaina o agaga o tagata. e le soona faia le mea nei o le taulaga, leaga tatou talanoa i le upu taulaga. O le upu le taulaga o mea na amata mai le taimi o le feagaiga tuai. O le taimi o le osiga feagaiga a le Atua ma Aperamo i le va ma le nuu o Isaraelu, na osi ai e le Atua le taulaga, na fai ai le taulaga i le va o Aperamo ma le Atua e sio ai le la feagaiga. O le taulaga la, o le mea e fai i le va o le tagata ma le Atua. O le faaaloalo, po o le upu o le honor e ave e le tagata, o se mea e aumai lona loto e foai atu mo le Atua. Manatua foi e le fia manao le Atua i ni mea, leaga o le Atua ia o le Atua o mea uma. A o le faatinoga o le taulaga e ala ai ona pe le povi po o le mamoe po o le manu i luga o le fata, e mafua mai e faailoa ai le loto o le tagata ua ofo atu i le Atua ma le alofa o le tagata i le Atua. A oo mai la i totonu o tatou Ekalesia, ua uma foi ona faatulaga le faatinoina o taulaga. O le faatinoga la o taulaga i totonu o lotu e faatino i tupe. E fai tupe e fai ai taulaga. Ae i ai foi lona ia fua ua uma ona faataoto e le Atua e ala i Afioga Paia a le Atua e pei ona aoao foi Iesu Keriso i le faatinoina o le taulaga e fai i le loto malie o le tagata. E le o se mea e faia faatauanauina. E ia la o le upu a le Afioga a le Atua mai le tala a Paulo i le Ekalesia i Korinito, e fiafia le Atua i le taulaga e faia ma le loto fiafia. My God loves a cheerful giver. O le upu lena, God loves a cheerful giver. E fiafia le Atua i le taulaga e faia e le tagata i lona loto fiafia. Ae o le mea lea e tau maua atu i lau faalogologo, lau tau fesili mai i se taulaga e ave agai i faipule ma alii sili. E leai ni taulaga o taua e le Afioga a le Atua e ave taulaga i faipule ma alii sili. Pau lava o le mea la e talanoa i ai Paulo, ia outou usiusitai i alii o faipule ma alii sili, o faipule silisili. O le mea foi lena, e ese lona content na aumai ai e le Tusi Paia. E le o se faatonuga na faia mo Isaraelu ina ia usitai i faipule, po o se faatonuga na faia. O le mea na tupu i totonu o le Ekalesia i Korinito ona e tele le mea e tele feeseeseaiga i le va o tagata ma totonu o le leadership. Ae silasila i ai i le faagasologa o le galuega a Paulo i le Ekalesia i totonu o Asia, o Efeso, o Filipi, o Kolose, Tesalonia, o Korinito, o Kalatia. O aina e tele ia o le fenumiai e mafua mai taitaiga ona o la e tau avatu le talalelei a Iesu Keriso, ae ese Atua na auauna i ai nā nuu. E oo foi la i le taitaiga lea, e pei e talanoa Paulo i le faataitaiga o alii sili ma e alii tai i ai nuu, e ave i ai le faaaloalo i totonu o atunuu Asia ia. E pei la e tau tatai le lagona o le aposetolo i le loto o le tagata i le va o le tagata ma le Atua. I le va o le tagata ma le Atua, faapea ona tatou usiusitai i alii silisili i totonu o tatou faigamalo ma nuu, ia faapea ona tatou usiusitai i le Atua o ia o le tupu silisili. Ae i tulaga o faiga taulaga, na o le pau lava le mea na fai i taimi o Roma, e ave le taulaga agai i le totonu i le kovana i le Malo o Roma. Manatua foi o le mea na na tupu i le taimi o Roma, ina ua pulea e le malosiaga o Roma ma lana faigamalo le lalolagi. Ia, na faaaoga e Roma le poto o Eleni e galulue faatasi ma Roma. I le tulaga la na tulai mai ai ia Kaisara, pei ona i ai le upu lena, vaai le mea e ave ia Kaisara e tatau ona faafoi ia Kaisara, ae ave le mea e tatau ona ave i le Atua. Pei na o le pau ia o le taimi na tulai mai ai faigamalo ia, ua ave uma taulaga a tagata agai totonu ia Roma. Tusa o le pule ma le malosi ma le authority lea i lalo o le taitaiga faa-emperor a Roma. O i na pei e ao uma mai lafoga i totonu o Ierusalema. Manatua foi o tele o itumalo o Iutaia ma Kalilaia ma nuu uma i totonu o Iutaia ma Isaraelu, ua pulea e Roma, ua aumai ai e Roma ia mo mea o kovana faanonofo i totonu o aai ia. Lea na tulai mai ai foi Herota, Herota Antipa ma te Herota Akeripa, ia ma Herota na na amata e taua Herota the Great. O latou la ia na latou aumaia ma manao e ao lafoga mai totonu o tagata uma i Iutaia, ae totogi uma lafoga ina ia Roma. Ia pau la lena o le mea na tupu. ae o se tulaga i se aoaoga o le Afioga Paia a le Atua e totogi taulaga i alii sili ma faipule, e leai se mea faapena. E leai se mea faapena o aoaoa i le Afioga Paia a le Atua. Na o le pau le mea la e aoao i le Afioga a le Atua, o le ave o le taulaga i le Atua, leaga o le taulaga o le mea e ave i le Atua. Amene. E ui foi lava i faiga taulaga o lo o fai totonu o tatou Ekalesia, o le vaitaimi lenei, o lea e feagai ma faigamea le Ekalesia Metotisi ma faigamea le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa. E ui o mea o tupe e ave i le lotu, e tasi lava le faaupuga lea e faaupu ai faiga taulaga ia, o le taulaga i le Atua. O le mea e ofo ai le tagata mai lona loto ma lona tamaoaiga e totogi agai i totonu o le lotu, ae faaupu o le taulaga a le tagata e ave i le Atua. E mafai foi la ona tatou fesili, aisea ua fai taulaga ai tagata agai i le lotu? Leaga o le lotu o lea e auauna i le Atua. Leaga o le lotu o lea e tapuai i le Atua. O le Atua lea e auauna i ai tagata uma. Ia, e pei la o mea uma e atinae ai le tino o le galuega, e faaupu lava o le mea e ave i le Atua. Ia, taatia ia le tulaga ua i ai nei aso, ona ua tatou tapisa i nisi taimi ua sese le faaaogaina o taulaga e ave i le Atua ma mea, ae o le mea moni lava ia o le taulaga o le mea patino lava i le va o le tagata ma le Atua. O le a foi la lau faiga taulaga e te faia i le Ekalesia na e te auauna ai? E fai foi taulaga a matou Ekalesia. E i ai a matou faiga taulaga. O le taulaga e tau o le taulaga e te faia i lou loto malie. E le sasaoa atua se tusaga e te sau e totogi, pe faatonu atu e totogi mai le fia. Ae pule lava oe i le mea e te aumaia i totonu o le Ekalesia. O lau taulaga lea i le Atua, lea e faaupu, o le taulaga o le loto malie. E ese mai lava i le mea o le sefuluai ia, o le mea lena o le tupe a le Atua. E le taua le sefuluai o se faiga taulaga, e tau le sefuluai, e totogi mai le tupe a le Atua, e tatau ona ave i le Atua. A talanoa la i lenei taimi pe o le tulaga lea e te saunoa ai, ia, ua ou leai atu e tusa ma aoaoga a le Tusi Paia. E le o faatonua e le Tusi Paia ia tagata e ave a latou taulaga i faipule ma alii sili. Pau lava lena o le mea na lavevea i le tala a Paulo i totonu o le Ekalesia, ona ia usitai tagata i faipule, faipule silisili. Pei lava la o le aoaoga foi a Iesu ia e ave le faaaloalo i e tatau i ai le faaaloalo. O le usiusitai, o le usiusitai, le usitai le mea lea e aumai i i, ae le o se faiga taulaga. Pei la o le tulaga lena ou te fia talanoa atu ai i le mea lea e te saunoa ai. Leai, e leai se aoaoga a le Afioga Paia a le Atua e totogi ni taulaga agai i alii sili ma faipule. Ae o le respect ma le loyal, o le loyal o le tagata i totonu o le Malo ma ona taitai. Na e faapea ai le upu a Paulo, o pule uma lava e mai le Atua ia. Ia, pei e talanoa agai i le leadership, so o se taitai i totonu o se Malo, afai o mea na filifili ma mea na tofi e le Atua, na e talanoa i le upu a le Atua, ave la i ai le faaaloalo ia i latou. Ae le o talanoa le upu a le Atua, e ave i ai a tatou taulaga ia i latou. Leai, tasi lava le tagata e tatau i ai le taulaga, na o le Atua. Ia, e oo foi la leaga o le matou Ekalesia Assemblies of God ma le tele o lotu Pentekoso, ua masani latou i tapuaiga i le avega o le mea lea e tau o le viiga. E amata a matou sauniga ma tapuaiga i le viiga e ave i le Atua. O le viiga la lea e fai i totonu o tala o Ekalesia Pentekoso, o le faiga taulaga lea a le tagata i le Atua. Leaga e a talanoa i le viiga o le upu faa-Peretania o le worship. O le uiga o le upu worship is an attitude of your heart. So, o le worship, you bow down, you bow down and honor God. Ae ave i se mea from your heart. O lona uiga la, o le faiga taulaga ma le faiga tapuaiga ma le faiga viiga i le Atua. O le mea e ofo e le tagata mai lona loto e ave i le Atua. A talanoa foi la i faiga taulaga i tupe, talanoa i le mea e malie ai lou loto ma le mea na e faia e fiafia i ai lou loto ma lou lagona, ua silisili ona faamalieina le finagalo o le Atua. A o tulaga la ia te tau tatala mai o le faiga taulaga e ave i alii sili ma faipule, ia e leai la. Ia ua ta leai atu e tusa ai ma le tatou polokalame. Ia, faafetai, malo le saunoa, malo le sausaunoa o faafofoga le mamalu o le atunuu i lau susuga i le faafeagaiga. E ui lava ina nei aso o le aso fai ai tapuaiga i le fatafaitaulaga e fia, ia o lo o toe faaavanoa mai foi lou itula, ia po o lou afa itula e te sausaunoa i luga i le faamalamalamaga o le tulaga lea, ona o le pei o le tulaga lea, o lea ua matou te malamalama lava, ave mea a Kaisala ia Kaisala, ave mea Iesu ia Iesu. Ia, lea la ma te fetuutuunai ma le afioga i le tausala ia Iliganoa, lea e manino lelei lau faamamaga i lau susuga i le faafeagaiga, ia ma te auai atu ai ona o le mea lea o lo o faapena ona aumai malosi e nisi o faasalalauga ona o le faaupuga lea a Paulo. Ia, lea na fesili atu ai lau susuga i le faafeagaiga pe mafai ona tatala mai le tofa lau afioga Leana le Tufia se i faamalamalama i nai laina ia. Ia, lea ua malamalama lelei le au faafofoga, le uiga e fai le filiga o le lē faafofoga mai ia i le mafuaaga e mafua ai ona taumafai pea le Ekalesia e tumau pea ia faavae na sau ai ia le kerisiano mai le amataga, ave mea a Kaisala, ia a mea le lotu, ia e le o i ai se mea faapea e fosi mai e le e Kaisala ia tulaga mea faalelotu. Ia ae ui lea, lea ua tali le fesili, malo lava, malo mo le tali, malo mo le tapena lau susuga i le faafeagaiga. Ia talitonu e le se isi mea, na le pau lava lea o le mataupu, na ou sau ma lau Tusi Paia, na ou sau ma lau Tusi Paia e te manao e faitau le tala lena ia, ia le tusi lea e fai ai le saunoaga lea a Paulo, ae peitai, ia o le a toe tuu lau Tusi Paia ua e tuai lau faitau, ia ae vave le faamamaga mai o lau susuga i le faafeagaiga. Ia po o le foi na aoina le Tusi Paia aua le faafofogaaga, aua o le mea lenei o le Tusi Paia, e le tatau ona soona tufa e se isi e le i aoaoina le Tusi Paia. Igoa? Fia saunoa ae le i uma le tatou polokalame? E saunoa pea lau susuga. Ia, lelei, pei o le tulaga lena ua fesili atu ai. A o le tulaga o le faaleleiga o le tatou auaunaga, ia, o lo o galulue atu ai i se taimi ona faataunuu atu lea na se isi telefoni fou fesoasoani leaga e pei e tau gogolo mai le telefoni a tatou i isi taimi. Ia, a o le taimi nei, ia, o lo o faasolosolo atu tatou polokalame. O isi mea o tulaga uma pei ona i ai, ia, lea ua maua mai ia tulaga o le faatupulaga ma le faatulagaga foi o le tatou faamoemoe, le tatou nuu i Lalomanu, ia lea foi ua i ai, ia, o le a lava le aso e atofa ai foi le tatou faipese, o faapena ona tapena atu le tatou polokalame mo le faatonuina o lea faamoemoe. A o tulaga, malo le saunoa, fia saunoa Igoa? Ia, ou te iloa ua uma i i ou fesili i lau susuga i le faafeagaiga. Faafetai lava, uma i le pau lea le mea sa pei ua fa nei vaiaso o mafaufau ou te fesili atu o le tulaga lea ona o le faaupuga lea lea e aumai malosi lava ia outou, ia outou usiusitai, lea fai mai Paulo, ia outou usiusitai i alii ma faipule, alii ma faipule. Ia lea la e leai la, lea la ua e leai mai lea mataupu, ia o lea foi ua ou faaluaina, e leai. Tumau pea le matou talitonu, ave mea a Kaisala, ae tuu mea a Iesu. Ia, tuu atu lenei avanoa i lau susuga faafeagai, se isi mea e ese mai e te fia saunoa ai, ia, o lo o maua le ta 5 minute. Faafetai tele le saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ou te manatu o le tulaga, aua lava ne i o tatou, ne i o tatou feaveai sese ia manatu foi o le Afioga a le Atua ina ne i taitai sese nisi, ia i manatu nisi faapea o taitai ma faipule o latou na e tatau ona ave i ai ia le tatou taulaga, o a mea e aumai ai a latou faatonuga ia tatou usitai. Pei lava foi ona tatou i ai i lenei taimi, e le po ma le laina le tulaga o lo o i ai le tatou atunuu, ua manunu lava toauoufi ma ua oo ai i le taimi ua oia ia faavae o Ekalesia, ia ona o le va lava o le tatou Malo ia ma Ekalesia ina amata mai lava i lafoga a faifeau, ia lea ua oo i a latou meatotino. Ia o le tulaga la lea lea e talanoa ai, o le upu e ese lava foi le mea na, e ese le content o le Tusi Paia na ala ai ona fai e Paulo le upu lea i totonu o le, i totonu o le aai, ona o le tulaga o le loi o le tagata i le nuu. Afai e te nofo i le nuu, e tatau ona e faaaloalo i le nuu ma tulaga uma i ona itu mamalu, faapea foi la i faigamalo. Ae oo loa i mea e tapui ai mea uma i le Afioga a le Atua ma mea, e i ai mea e gata ai le Malo, e i ai foi mea e gata ai le lotu. E le mafai ona fesopoai. Pei la o le tulaga e le mafai ona faamalosia e le Malo faiga taulaga a tagata ma mea e faapei o se mea e pule ai e le Malo, aiatatau a tagata i a latou talitonuga ma tapuaiga. O eseese ia o mea na e lua. Ou te le fia talanoa i ai, ae o le tulaga manino, e i ai lava le mea e gata ai le religious, e i ai le mea e gata ai le state. O le lotu, e i ai foi ona ia faavae mo mea tau o fundamental, fundamental beliefs po o doctrines e kau e faavae ai so o se lotu. O le Malo, e i ai ana constitution. O le lotu, e pei e le taua mea ia i totonu o le lotu o ni constitution ma ni law ma ni regulations. Leaga e le legalize ina le lotu. A o le lotu e i ai ona faavae o mea e tau o fundamentals, o fundamentals doctrines. po o talitonuga faakerisiano e taitaiina ai le ekalesia. Tai pei la o le faataitaiga, o le i ai le talitonuga faavae o le lotu faapea, e tatau ona talitonu le lotu i le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le uiga o le fundamental o le mea lena, e i ai le tulaga e tatau ona talitonu le lotu, e i ai le mea e tau o le papatisoga o le tagata pe a oo i le taimi. Ia pei o nai mea na faapena e aoaoina i totonu o le lotu. E le mafai la ona fesopoai ai le lotu ma le Malo i ona tulaga uma. Ae pei la o nai vailiu ia tatou te talanoa i le tulaga o le faiga-taulaga o le tagata i le Atua, o le mea e sau mai lona loto, i le mea e fua i ai lona alofa i le Atua. Na ala ona ou faitaulaga i le fia afe lea, ona ou te alofa i le Atua. Aua ne i ou faitaulaga ona o se viiga o au e maua mai tagata. Aua ne i ou faitaulaga ona o lou fia iloa. Aua ne i ou faitaulaga o le mea ou te manao ia sili atu au i lo le isi tagata. Leaga e aumā au afe, e aumā au miliona e ave i le lotu, a e le faia ai se alofa, e maumau lava le taimi. A tatou o i le Salamo e 127, a le atinae e Ieova le fale, e galulue fua i latou o e atinae. Lona uiga, afai e le o faia i le agaga o le Atua lau taulaga, ia talofa e ua maumau lau taulaga, sili pea na aua, sili pea aua ne faia. Leaga lea ua fai le loto o le tagata ma fai le viiga o le tagata, ae o le taulaga o le mea e ave i le Atua mai le loto. Ae afai e te foai se mea tele, ae se mea na sau mai lou loto i lou alofa i le Atua, viia le Alii. O le mea la e te faia mo lou Atua. Afai na maliu Keriso, a mai uma lona soifua mo i tatou, ia tatou te faitaulaga i le mea sili mo le Atua. Malamalama tatou Kerisiano i le faaupuga lenei, you give God your best and God will give you his best. O le a se mea e ke maua e ke avea i le Atua, ae tago le Atua koe aumai ia oe le mea silisili. Ia, o nai vaega la ia ou te toe faaopoopo atu ai lenei afiafi, ia o le tulaga o le tatou galulue ma le tatou ola auauna i le Atua, so o se faigataulaga, fea lava le ekalesia o lo o e galue ma e auauna ai, o lau taulaga e te faia i le lotu, o lau taulaga lea ua faaupu, o le mea e te avea mo le Atua. Ia faagalelei foi le Atua i le tatou polokalame lenei po, lau Afioga i le Tapaau Faasisina, mo lou finagalo aua le feagai ai ma le tatou atunuu, o le tele o feau ma tiute o feagai ai. Ia aemaise foi le Afioga i le Tausala i Aligaloa, ia maua lou soifua maloloina mai le Atua, ia aemaise foi ia faagaganaina oe e le Atua i tulaga uma o le tatou aganuu ma le Afioga a le Atua, aemaise o le feagai ai ia ma le logopuialii o le tatou atunuu ia polokalame o lo o lua feagai ai i luga o le ea. Ia faamanuia tele le Atua i feau ma tiute o lenei vaiaso, ia o le a savalia foi ia i ai le agalelei o le Atua i le tatou alaleo, ia ma fai foi ona faamanuia le Atua ia ina ia tatou paaga o lo o maimoa mai luga o upega tafailagi. Momoli atu le agaga faafetai tele i le paia o le tatou atunuu o Samoa, ia faamalulu atu foi i se gagana ua le atoatoa ma le tautamalii la outou faafofoga mai, ia a o agaga lava o le fia faasoa, ia ma tatou fetufaai, maua lagona, ia ma manatu ai e tapena ai lo tatou olaga ma lo tatou savaliga mo le lumanai, ia aemaise o lo tatou ola auauna i le Atua. Faamanuia foi le Atua faigataulaga nai o tatou ekalesia, nai uso Metotisi ma le EFKS, ia o lo o faaauauina latou faigataulaga o le mea lenei foi vaiaso ma le vaiaso o le lumanai. Faamanuia le Atua i la outou faigataulaga. Faamanuia le Atua paia o Samoa i ona tupu ma ona tamalii i lenei vaega o le po. E i ai le manatu tatou toe fetapa'i i luga o peau galugalu o le ea le tatou polokalame lava lenei le vaiaso o lo o lumanai. Ia ae mo le taimi nei, o la outou auauna lenei, Faumuina Manu Samuelu mai Samoa, ia faamanuia tele le Atua i lenei po, tofa soifua. Malo faafetai tele Pastor mo le polokalame matagofie le motugaafa faaleagaga i lenei aso. Ia ua logoitino lava matagi lelei le faafofoga atu foi i le taumafa faaleagaga pei ona laulauina i lenei itula o le afiafi. Ia talitonu foi o lo o faapea foi ona malilie foi i le faafofoga mai o le mamalu o Samoa i tua e fia o lenei kelope. Ia o e fiafia i le motugaafa faaleagaga ma le polokalame ua e saunia. A o le talitonuga ia po o le agaga foi o le auauna o le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia saga faamanuia pea le Atua i lau susuga Pastor. maua le tofa mai le Atua, ia aua le faalauaiteleina o lona finagalo i itu e fia o lenei lalolagi o faaaogaina ai le pule laa folafola o le auaunaga nei i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, e saga faateleina ai le viiga o le Atua i le gagana tatou te faaaogaina. Ia faaoaina pea lou fofoga, ia aua le folafolaina o le talalelei. Maua foi le tofa ma le faautaga, aua foi galuega o lo o e feagai ai, maua le poto mai le Atua, ia o le faautauta foi e galue ai i au galuega e pei ona i ai. Aemaise foi o le feagai i totonu o le nuu ma le aiga, ia maua le tofa mai le Atua, tausi ai foi ma leoleoina ai aiga aemaise o afioaga. E i ai le lagona tatou te mafuta i le vaiaso fou pe a pule alofa le Atua, momoli i ai lou soifua ma so matou ola. Momoli atu foi alofaaga i le faletua aemaise foi le nofo a alo. Ia ae mo lenei taimi faasoifua ia Pastor Manuia Samuelu. Faasoifua. Soifua ia. 4 minute ua tea i nei le itula e 8, na outou faafofoga mai le tatou motugaafa faaleagaga. Ia talitonu foi ia ua leva foi tatou te le toe faafofoga i le tatou polokalame e pei ona masani ai, saunia foi e le leona o le faatuatua. Ia lea foi ua tatou toe faafogafoga ia i nisi foi o afioga a le Atua, aua foi le alo atu i faigataulaga i lenei vaitau o le soifuaga, ia manuia foi faigataulaga le Ekalesia, nai Ekalesia ia o lo o feagai ma faigataulaga. Te manatua ai la aka ke le i o atu i se tapese, uma tapese ta Digicel. Manatua ai la ia si ou tuagage foi i Samoa fiafia ke le valaau mai i mea nei o faigataulaga a le Ekalesia le EFKS. Oo loa i le isi aso, ia ke le i faapea la na ou uika foi lele ae fai lelei lava ma tala ma si ou tuagana. Vai oe, taumafai e aua e te toe valaau atu ia te au i ni mea o ni taulaga. Ia keu i lou fatu ma lou mafaufau lau tala lea o le a fai atu ia oe. O le tele lava o lou aumaiga o lau taulaga, o le tele foi lena o ou manuia ou te maua ai. Ae taumafai e te alu lava oe ia e sue mai sau taulaga i ou lima. Na i ai au povi a ua le maua sau tupe, fasi au povi ma ave e faatau e aumai ai sau taulaga. O le tele lava o le taulaga, ia o le tele foi lena o lau fasiga povi. Ia pe te toaga e te alu e fua au suka, e kuku e fua le suka faatele laitiiti i luga, e maua ai sina faasiliga e fai ai lau taulaga. A o lou mafaufau, mafaufau mai pea e oo loa i le faigataulaga e vili mai ia te au, ia lea ua ou tau sao atu ai ia te oe le mea lea e te le o iloa. E na o lou viiga i lalo nei, a o la e viia ai au i luga i le Tama i le lagi, faateleina mai leaga o au lea e avatua le tupe. Ia ka le tau ai ia o ua lou toe o se toagage. Ia, o ia o le afioga foi o le faasina o le tapaau. Ia, na o lou faasina o le malie totolo papa. O le faasina o le malie totolo papa. Ia, na o lona viiga ai lona faasina, a lea sau le manuia o le Atua. Aua leaga o i inei le avatua le taulaga. E oo mai la le taimi e le toe vili mai. E sa le taunga e faalavelave i le tulaga lena. E aua la e tele o manuia, o le a le mea e te faalavelave ai? E te le fia fai manuia? Leaga la foi ou te manao e manuia si ou tuagage. Ia la. Ma se i tau sefe atu ai faatali. O le uiga la e tatau ona ave ai le polokalame e saunoa ai pastor ia malamalama ai. Ia le, e le lea se mea o i ai, o le mea sili na e ua tali mai e pastor lau fesili. Ia le eseesega o vaega ia i le E ese le leva na e talanoa i lou fesili. Ioe, la la nga umi, ona o ke faafetai ia pastor e tali mai le fesili. Aua o i, o le matua faigata ona tali le fesili lea. A o lea ua tali mai. Leaga ua i ai faifeau ua ou faalogo mai, latou te tali i usitai i le Malo, i usitai i alii ma faipule. Lea na fai mai ai Paulo, o outou na fai le aualii na e totogi ni latou lafoga. Le sauga o le faaupuga. E iloa atu ai i le aao o lena faifeau le fia Nepukanesa. I lou vaai i le aso na, iloa atu lava lona fia Nepukanesa. Fai aualii na le tala a Paulo. Mai totogi ni tou lafoga i. Ae lea ua faamalamalama mai Pastor, e leai la. E ese lava le mea na uiga ai le faamatalaga, i le faatamalii sa i ai. La ua tali lau fesili. O le mea lea ou te fiafia ai i le ta motugaafa faaleagaga. E ese le sao o le aumaiga o le Afioga a le Atua. E aoga mo tagata uma lava aemaise lava taua e ana le polokalame. so o se itu lava e faamalieina. E pei la o le, ua leva tele na e manao e faamalamalama mai lau mataupu lea. Ae pei o au lea ou te faalavelave lava i lou taimi i lau faafesili. Ia, a o le mea sili ma le taua, ia o la ua malie lau. Faafetai foi i le tiapolo faalavelave ia oe mo le faiga e faalavelave mai lau fesili. Lea e i ai le pese lea ua saunia e le Ekalesia Siufaga lea, a le taulaga gaosia Iesu i Kolekota. Momoli atu ai la alofaaga ia Pastor Manuia Samuelu, ia po o le Leona o le Faatuatua ma le Motugaafa Faaleagaga, ia aemaise foi le faletua ma le nofo-a-alo. Aemaise i latou uma o e fiafia i le polokalame o le Motugaafa Faaleagaga, pese lea mo outou. Aemaise i tatou friend i luga o le YouTube. Ioe. La, la alu pese lea. 12 minute ua tea i nei le itula e 8. Malo lava le onosai na tou faafofoga mai i musika matagofie, ia pei o le faiga taulaga foi pei ona faamamafaina i lenei motugaafa faaleagaga mai ia Pastor, ia saunia i le Ekalesia o Siufaga i Falelatai, le Ekalesia Katoliko. Ia afai la o i ai ni siufaga Falelatai o lo o mafuta mai, ia na outou faafofoga mai i le matagofie o siufofoga o si o Ekalesia ia Katoliko i Samoa. O le faafetai foi momoli atu foi alofaaga ia te i latou o lo o mafuta mai i luga o le tatou upega tafailagi, ia aemaise foi Anita Ulu pei ona faamanuia mai ma faamalo mai le polokalame. Ia faafetai foi i lau Afioga foi o le Fofoga o le tatou SSIT nei i Niu Sauelese nei. Alofa atu foi mo oe faapea foi Tasesa, ia aemaise foi le Afioga ia Oloamanu, ia ma le matou SSIT uma i Niu Sauelese, alofa tele atu mo outou uma. Talu ai lea ua tatou i ai le tatou polokalame, ia o le Vili i Samoa ma faamanuiaina, ia po o le Call Home and Win, lea la ua mafuta mai le tatou Digicel Malosi, le kamupani malosi a le Digicel, fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga, Tofa Mulitalo, o le fetalaiga foi ia Vaelua, ia po o fetalaiga foi i le, ia, le Avamua. Avamua, ia a o le aao malosi po o le aao taumatau foi o le Pulega o le Telefoni o le Digicel, le faalauiloaina o tatou kamupani i Sini ma Ausetalia aemaise o atunuu i fafo. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, malo lava le onosai mai i lenei itula o le po. Talitonu ua tuneva le po i Samoa, ia a o lo o mafuta mai pea ia ma e faatalitali mai pea seia oo atu i lou taimi. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia, malo foi le folau i lenei Aso Sa Mulitalo. Ia, faatalofa atu i lau Afioga Tausala, ia aemaise foi le susuga i le faifeau, oi le Afioga le ia Toleafoa, le Afioga Tapaau Faasisina. Ia, le Afioga lava lea le faigatu la lea ai maua le faamaumauga. Faafetai lava. Faatasi ma le au paia. Ia, faapea foi le faafofogaaga a si o tatou atunuu, ia i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, tainane foi tupu ma tamalii o si o tatou atunuu. Paia lava i aiga mo latou tama, tama foi mo latou aiga. Ia, le paia lava lea i le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma latou aiga o Tai ma le Vaa o Fonoti. Faapea foi le tatou motu i Sasae, ia, e motu foi aua Sua ma le Vaifanua, Foma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua, tainane foi le motu sa, ia, i Laau Faatui, aemaise foi, ia, Tootoo o le Faleula, ia, upu lava lea i Tama le Manuatele. Malo le soifua manuia, faamalulu atu, ia, ua tau tuai teisi le tatou polokalame lenei afiafi. O lea sa matou i o i le malae vaalele, ia, sa ou agai lea i ai o le faataliga o le vaa lea. Ia, no, o le alofa o le tatou polokalame i le taimi e sau ai i luga o le auala. Ia, ne i te i ua taofia tatou e leoleo, leaga e faasa le tali atu i luga o le telefoni. Ia, a lea faatoa mapu mai fanua. Ia, o le agaga lea faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, lea faalogologo atu, o lo o manuia pea lena itu o le vai ma le agaga faaaloalo, Toleafoa ma Inanoa. Ia, malo lava le agaga fiafia ma faafetai, o lea ua e faatulima mai foi le paia maualuga o le tatou atunuu. Ia, ua faafeiloai foi le Afioga i le Tausala i le ganoa o le tatou polokalame i lau fetalaiga Mulitalo. Ia, faafetai foi mo tofiga fou, lea ou te talia foi lau tofiga o le au paia ua e tuuina mai. Ia, o le a faapena ona faafao ai aao i le ganoa i lenei po i luga o le studio, e faapaia i nei tofi taua ua e toina mai. Faafetai mo le tuupalapala. Atonu o se agaiga tō e au ai lava e forever. Tulaga pei ona tatou talanoa ai, faafetai tele, e mea taulia lava, ia alu lava i luga o le laina i le tatou Tulafono, ia se i paia lea i le fale, ona vili atu laia lea, lea lo faatalitali atu lava le tatou polokalame. A nei itula ona o le tatou taimi ua leva le po i Samoa, ia na manatu lea, ia faalauiloa mai ia po o ai ua malo, ia a o ai foi ua agalelei ai le tatou polokalame o le Digicel, ia ma nisi mea a o lo o i ai le tatou 10+ minute lea e te saunoa e faalauiloa, ne i te i see ese le ta polokalame ma le agaga o le tatou faasalalau. Faafetai. Tatou tusi lava lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Faafetai lava. Ia, manaia foi lea o lea o le a pae lau fola, na faailoa pea tatou results o le vaiaso lea ua tuanai atu. O le tatou sei lenei o le Call Home and Win Promotion, matua o le vaiaso mulimuli lenei, ia, o lo o i ai le tatou faalauiloa lenei, e toalima foi i latou ua manumalo, tatou $200 Amerika, manatua foi e manumalo ai le Centre po o outou foi lea e vili mai telefoni Digicel Samoa. E toatolu foi Niu Sila, e toalua Tonga ma le Samoa. O tatou i Australia e toalua e tasi le Tonga. A o le numera la lea mo tatou Samoa, o le numera lea sa vili mai ai le tagata mai ina, o le 614 321 469 72. 614 321 469 72. A o le numera Digicel lea na vili mai ai le tagata i Australia, o le 728 1187, 728 1187. Ia, a lea la ua manumalo ia le centre, ia le iloa po o tatou i ina i Sini Ausetalia. Aloalo Toleafoa. Ia, faafetai lava. Ia, o le mea sili lava po o ai o malo, pau lava mea ia maua se malo o le matou setete. Leaga o le matou setete e le se setete tapuai. O le setete o lo o i ai le SSG lea e finau. Mea la lea e momoli atu ai le agaga fiafia, le mea sili o maua se matou manumalo. Tulaga pei ona e faasoa mai o e manatu a ou faalogo atu i lau siufofoga Mulitalo pei ua ese, a te le faafofoga o le tausala. Pei ua le o, e le o le sound lea sa masani ona ou faalogo ai. A faapea po o ese le tagata lea ua talia mai le telefoni a le Digicel. A leai, lea lea na e taua loa tofi paia o le o toe iloa loa lea lea o Mulitalo tonu lea ou te talanoa i ai. Se i faalauiloa mai nisi o tatou tulaga pei o le tatou i mea ia o tatou, aemaise lava mea ia o credit, a, mea ia e maua ai o gigabyte e fesoasoani mo, a, mo mea e aoga mo matou ia atu, aemaise lava foi lava ia tatou atunuu i lenei taimi, ua ese foi lava mea ua i ai le aluga o le lalolagi, ua saosaoa tele, a, tau le tulia foi auala mamao e se i ai, lea ua fai lava i auala latalata, ia se i mafai ona e saunoa i le tulaga pe fetalai foi Mulitalo e faalauiloa mai pe fia tatou gigabyte na ua i ai, ia ma tulaga o le tatou TV, ia aemaise ai foi le tatou GPS, ia ma tulaga faapena. Faafetai, faafetai mo le avanoa. Na ona o le vaega lea foi mo tatou a foi lagai mai o le mamalu o le atunuu. O lea na ou a foi na o i le malae vaalele, ia, e toatele o tagata ia ua malaga mai. Ia ua amata foi ona malaga mai foi nisi, ia, e asiasi mai aiga. A o toatele i latou sa ou agai foi i totonu o le tatou ofisa, lea i le itu taumatau i le malae vaalele. Ia, o le toatele o tagata e ua agai atu i le mea la lea o le faaaogaina o le tatou a foi le data, ia aemaise foi le credit e fesootai ai mo aiga. O le taimi nei o lea foi ua faaopoopo pe afai e lena vaiaso ua tuanai e nisi o le au faalogologo o le tatou atunuu, ia e $10 ia le mea lea ua i ai nei, a ua 2. Pe 2.5 gigabyte lea ua i ai nei, lena ua tele ia gigabyte e mafai ona maua i tatou data. Faapena foi la le $20, o lea ua 6, a o lea sa masani ona 4, a o lea la ua 6 gigabyte la ua o le $50 sa 9 gigabyte, la lea ua 5. O lea ua amata ona ou tago e a foi e tele foi au galuega i le fale, ou te faaaogaina ai foi la le fai ai le matou test foi lea i ai. E uma nei, ia, taitai lava maea ia le 15. E le taaloga Samoa ma taaloga a le Manu Samoa ma le au Amerika lea na taaalo nei. Ia, o nei sa fai ai le matou tele o a foi o falesa, tele o isi aulotu aemaise lava le EFKS ma le sa fai tulaga faigamē. Ia, sa tau fai sau faatasi lava la ma taaloga ia a le Oteleki ma le tatou Sky TV ma isi vaega. Ae pei o le taaloga lea na download foi lele le ia le taaloga lea i lalo, se i uma mai le lotu na faaaoga. A o le saosao lea o le tatou internet, ae ou te taunuu mai, e le i taitai lava uma le tatou data lea, ona o le tele o le faamama-avega lea. Pei la o le taua lea mo i latou o le a malaga mai, faaaogaina o le tatou internet, ia o lea e i ai le tatou super seki, ia ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai lava ua taoo mai le tulaga lea lau ma tulaga na faalauiloa mai tulaga o le tatou GPS le GPS lea na e faafofoga foi na e faamalamalama foi i le lava i aso tuanai. Fai na faamanino mai le tulaga lea aemaise le tatou TV. O le tatou GPS i le taimi lenei o le toatele o tagata lea ua manaomia lava tatou devices na e fai le faapipii i totonu o taavale. Ia, o le taua o le vaega lea, lea la ua nei le vaega lena a foi Toleafoa ma Inanoa. I le isi faifeau lauletaua a o lalo o Wellington. Ia, i nai nuu na i tua, o le faifeau e tuu i nei lana taavale. Ou te masani la i si mafine lea na agai atu nei e momoli atu. Fai mai e alu atu e drop atu le taavale. Ia e sau loa le faifeau lea e sau lana fono ma lao mai ai. Ona la o le le trust ina e le aiga o le faifeau, ia o e le faifeau lona aiga i nei, ae tuu le taavale lea i se tasi o ana uo faifeau, o le afine la lea o le faifeau lea sa agai atu. Foliga mai o le tulaga lea, le ala foi la lea ona e ua uma foi la ona ou fautua i ai, o le manaia lea aua o lea ou te iloa, o le toatele lena o tagata i fafo e fia aumai latou taavale i nei, ia e taugofie atu loa le rentals, ae o le leai o se faatuatuaga. O le taua la o devices lea e mafai ona faapipii i totonu, ou te iloa foi na e tele ina faaaoga e tatou i Ausetalia. A o le manaia lea lea e mafai ona faapipii e le Digicel. Ia, manatua foi la o le taimi e agai ai le taavale po o fea se vaega o Samoa po o i nei po o Savaii, ia, e maua i luga e a foi e te iloa mai lava le taimi. O le real time foi lea, lona uiga o le tala, e minoi lava le taimi e te iloa foi le mea la e tu ai. Ona o le lelei o le coverage a tatou Digicel, taua lena o le tatou device, e mafai ona e iloa mai ai. O le isi mea taua, e le faapea na o nei, nei te i ua misi lau siaki nei, ae mafai ona e tago toe run mai le lipoti o ananafi, po o talaatu ananafi. E faapea se i ou vaai po o fea le mea na agai ai, po o agai i le lotu i le Aso Sa, ia pe o le a agai i le matafa. E o tasi ia vaega. A o latou foi ia e faaaogaina mo le tatou taavale laiti, o le taua foi o le devices lea, e lelei foi lea lou matau mai ina faapea soi, lea e tele na fealuai lau taavale laitiiti la e tuu i lou aiga, ae uma ifo e sau le turn in mo tupe foi ia e maua, fai mai oi se faaletonu lava le aso, faaletonu lava le aso, ae le iloa, tusa e uma le aso, e ese le mea lea e fealualuai ai le taavale. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. No. Ia ua o mea la lea e tupu i nei. Ia, ua iloa le mea sa fai ai se taavale e uma ai se vaiaso o la e pisi. Ae fai mai sole, faaletonu lava le aso. Ia, ae le iloa le lau taavale o le pipii device. Ia, e vaai po o le alu faatolu i le malae vaalele, ia ma foi a malae vaalele. E 50 tālā. Tai 60, tai 65, tai. Ia, a le vaai atu, ia, ona uiga, e sao ai le tala foi e masani ai le au tautua foi ia i tai. Ia, e ai le ave pasi ma le ave taxi pisupo. Ia, ae ai eleni tagata e ai e ona le taavale. Faaletonu, ia, le afaina, aua le faafofogaaga a le atunuu. I, kai tusa ma le isi lomatua lea na vili mai i i Samoa i nei. Ia, a ua leaga e leai ni device a matou i nei e monitor mai i Samoa. Fai mai le lomatua i si ana tama, o vā mai le tama o Semo. Ia, fai mai le tala, ia, o Semo la e lotu a le papu. Ia, fai mai loa le tala a le lomatua, ia, o le mea sili lava la e alu i le lotu. Ia, ona e le o oo mai ngā mea o device a matou e, a. Ia, masalo foi ana o faigaluega i le galuega lena e te faia, masalo ua pa se taavale pe o tago e uaea se device e tuu i totonu. Ia, ae ui i lea, ia te iloa, ia, a e i ai nisi mea o totoe ta faasoa, ia, aemaise foi le logologo puipuiina o le tatou atunuu e tusa ai foi ma le tatou kamupani. Ia, le agaga maualuga i lenei itula e fai lou leo faatauvaa ma Fofoga Taumoleaganoa. Faafetai tele le Digicel ma galuega lelei o lo o faia ia Samoa, tautuaina o le tatou atunuu i telefoni. E mafai ona e taua mai le a lava le telefoni sili ona lelei i le taimi nei, mai telefoni uma ia e tai $40 seia paia le $1000, o fea le telefoni lelei na lele o le a faatau sau telefoni? Faafetai foi Toleafoa. O le taimi nei o lea ou te faatali i isi foi telefoni. A o lea ou te faaaogaina le telefoni 99. 99 tālā. Telefoni 99. Ia, o aso ia, matou foi, au foi tatou e faigaluega i kamupani, e taumafai lava i vaega foi ia e taugata, ia lea foi tau faatali atu isi matou telefoni fou. Ae faataitai aua e i ai lava le matou vaega foi o inisinia e test ina ia telefoni. O le telefoni lea 99 ma le 49 ua ou vaai, ma le 79 sa faaaogaina e ua fai lava sina maualuga le lelei, aua o lea e i ai apps foi ia ma le tele o vaega foi ia masani ona faaaoga i smartphones. A o le taua i le taimi lenei, pei o le mea taua lea ua vaai, o le coverage. O le taua o le coverage a le Digicel i le taimi lenei, ua le faailogaina po o le a le ituaiga telefoni. Pau lava le mea lea e i ai nei, e fua i le tagata ma lana faaaoga. Ia, ua i ai le isi foi lele se i vaane le faafofogaaga a le atunuu. Ia fai mai toeaiina foi ia, a fai atu smartphone foi ia e a i luma fai mai, se o telefoni na e seeu solo. A, lona uiga e seeu i lou lima. Ua i ai foi la toeaiina e mananao e avatu ki foi ia o telefoni tuai. e oomi lelei ai lava fuainumera ona e le masani. A o le mea po o le a le telefoni ua faia sa la e sau ai i luga le internet. O le tele o telefoni nei pei ona ou fai atu 49 e oo i le 99. E le faaaogaina pei la e te faaaogaina le iPhone ma le Samsung foi lea. Ae afai o le tele o isi apps ma le tele foi lele o nisi o vaega e te fia faaaoga, ia ona toe tuutuu foi lea i luga. A o le taimi lava nei e oo lava i le 99, 79, ua matua sili ona atu toe fai ai ona fai ai lau email, Facebook, fai uma ai lava le tele o vaega. Pei foi ona matamata ai ata ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ia lelei, le lau na le la fai lau oka, lau oka e langa ua laka mai le Kirisimasi. Fai atu ai ia meaalofa i kelifogi i Samoa. Le alaga o manatu i pe i ai se kelifogi, kelifogi lelei, lelei, aemaise lava kelifogi Savaii, ua lea swipe le kelifogi na ke manao ai, leaga e le ni meaalofa e ave i le laumatutua, meaalofa e ave i tagata fiafia e faaaoga le kelifogi. Ia lea la e ke manatu ai ia pe lua vaiaso laka mai le Kirisimasi, ia ona valaau atu loa lea le oka atu, e a koe piki ia oe kelifogi, lafo atu le seleni, ae piki ia oe le kelifogi o le meaalofa o le Kirisimasi. Ia nei toe ta 5 minute e faapena foi ona e faatofa mai foi i tatou paaga masani, ia aemaise lava ia nai ou tauaiga, a o le i faatofa mai e faapea atu ma le agaga fiafia ma faafetai tele lava i lou taupati mai, lou sagisagi mai aua le tatou polokalame, ia a faafofoga mai foi le atunuu tatou te talanoa fiafia, faapena foi ona fiafia e faalogologo mai ma faalogologo mai i le taua o nei mea o lo o taumafai e fugina atu. Ia faamanuia le Atua i lenei vaiaso i lau fetalaiga Mulitalo, faapea foi ia le faletua po o le tausi, aemaise foi galuega masani o lo o e feagai ai ma oe i totonu o le kamupani, ia aemaise foi lau tautua i tatou nuu, aemaise lava le Ekalesia i tofiga faafailautusi. Ia faamanuia le Atua, ia maua foi le tatou feiloaiga i lea vaiaso, ia mamao ni ala, ni mala ma ni mea le lelei e faapena ona i ai ona ao alofa, faamalumalu pea i lau fetalaiga, ia aua ia lou galue ai i lona finagalo paia i lenei lalolagi. O le tala atu lea e fai ai lou leo faatauvaa ma le afioga i le Tausala i Ganoa, aemaise foi le inisinia ia Michael Toleafoa. Faafetai, faafetai Toleafoa, manatu faapena ia ona fai. Alofa atu ua tele tuanoa foi o tatou polokalame, ia ona o le faamalulu atu lava, ia ona o le tatou taimi, ae o le agaga fiafia faafetai tele Samoa, lagolago i le tatou Digicel, tatalo foi i le Atua e maua le soifua manuia i lau Afioga Toleafoa, ia aemaise foi le soifua manuia i le Afioga ia Iliganoa le Tausala, ia aemaise foi faiva ma tiute o lenei vaiaso. Tatou toe fetaapai i le vaiaso fou, o le tatou promotion lea o le a sosoo, o le a paelaufolu foi i le vaiaso fou, o lea o le a tatou aga atu i le Kirisimasi. Manuia tele faiva ma tiute, ia o lenei vaiaso, ia ma le agaga faaaloalo, ia faasoifua atu i le suafa o le Atua. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa ma Iliganoa. Ia, soifua ia. Mulitalo. Ia, soifua. Toe 29 minute ona ta lea o le itula e 9, ia na tou faafofoga mai i le tatou faalauiloa le Digicel, ia e pei foi ona taumafai mai ai. Ia mea sili faafetai, ia lea ua maua le tatou manumalo i se tatou nei foi pitonuu, ia po o ai foi ua faamanuiaina i le $250 a Amerika, ia o le mea sili ma le taua, ua tau ane ai foi tatou i lea polokalame o le vili ma e manumalo, vili i le aiga ma e manumalo. Faafetai ia Mulitalo. La alu ta pese lea, la tuli Satani. Moi. Ioe. Ia, momoli atu la foi alofaaga ia Mulitalo, aemaise foi o le tatou Pulega o le Digicel Malosi, ia ma i latou uma o e fiafia e faatauaina foi le auaunaga a le tatou telefoni i Samoa, le Digicel Malosi, ia talitonu, ia na ua e faafofoga atu, taunuu loa i le malae vaalele, ia vaai loa le tulimanu o lo o tu mai ai le Digicel ma le fua lanu mumu, ia o i ina e te agai ai e fai ai foi lau telefoni, ia a o e aumau ai foi i Samoa i nai o tatou aiga i Samoa. Ia na foi ua tele na faamanuiaga e te ono alu ai i luga o le internet, ia manaia lava le faaaoga tatau lava o upega tafailagi. Ia e aua le faaaoga e fai ai ni misa, a na o mo le tagata e vaivai lona mafaufau, e le lava foi lona aoaoina e ona matua, e oso i luga i ituaiga mea ia e fai ai a latou misa. A. Ia, aua o matou vaega e le misa. Pe ni tou vaega e misa Ia, matou na, o vaega. tulaga lava na tele na faaaogaina ai foi le upega tafailagi latou. Ia ua sasao ai i o le fia poto o le isi ma le fia maualuga o le isi, ia ma le fia tamalii ma le fia tupu o le isi. Ia a tatou uma na fai e le Atua, tailua vae tailua lima fai mai ai upu o le pese, ma e tasi uma tatou i le Atua, tutusa uma tatou na fai e le Atua. E le tutusa. E tutusa vae lima ae le tutusa uiga. Ma matalia o le ganoa o le fesili lea e fesili ai le tagata i le taimi la ua e aoga faafaifeau pe le o au a o so laitiiti a o ai na faia oe? Le Atua. Le a le uiga na faia oe o le Atua? Ia ka ilo ia oe po o le a le uiga na fai ai oe le Atua. Ia, le uiga na fai ai le Atua, ia e foliga i le Atua ma e amio, amio pe o amio a le Atua. Le uiga lena na faia oe le Atua e foliga ia te ia, ma e amio pe o le amio a le Atua. Lea la o le a soli Satani. Manaia. E te manatua foi ia tapuai mea a teisi ma onofia ma se la whanau, ia aemaise lava ia si au a le alu si au nephew nga alu i aoga o le kolisi tausaga lea, Stanley College o i Bathurst, le a misi foi ania ia, le a uma uma le whanau ania na alu i le aoga na. Le isi mea o afioga ia Patele Tovia, a Niva ma Vaoao, ia o toeaina ia o le matou lotu, tinā ia o le matou ekalesia e fiafia e faafogafoga mai i le tatou polokalame. Momoli atu ai, aemaise foi ia le tavo ia ma le faletua ia Lucia, ia ma si la tamā ia Manaia Ena, ia faapea foi le afioga ia Falavaau ma le tinā ia Mareta. Tamata ma lava le tatou polokalame, momoli atu le pese la lea, le a soli la Satani, le a le tulia a soli. Matua soli ia. Soli ou vai, soli ou vai, soli ou vai. Toe 22 minute ona ta lea o le itula 9 siufofoga matagofie o le aufaipese EFKS mai le Fasitootai, soli i lalo, matuai soli ai i lalo gutu o Satani. Aua toe faalavelave fua Satani ia te oe ma ou ala. A iloa foi e i ai ni tagata e uiga faa-Satani, e le a le mea e maimau ai fua ona e fia pipii fua i ai ma e faalatalata i ai. Aua le maimaua le taimi e faaofiofi mai ai Satani, e leai se avanoa o Satani i loto o tagata e fiafia i le Atua. Aua e leaga o le galuega lava ia a Satani na sau ai, na o le fasi ma faaumatia. Afai la o i ai se Satani o tau pipii mai i lou soifua ma lou olaga fia taumafai mo le Atua, ia aua le tuua foi i ai se avanoa, maimau ai fua le taimi, alo ese ai. Aua e le mafai ona lua faauo ma se tagata, e le mafai ona lua toalua ma se tagata pe afai e le tutusa lua loto. Afai la e te silasila e te silafiaina ua tele Satani, ia taumafai e alo ese ai ma Satani, maimau ai fua lou taimi. Ae e toe faamanatu atu le tusiga igoa si ekalesia lea Fasitootai mai le Ekalesia Katoliko e faia i le vaiaso lea i le aso 17, e fai i le aso muamua, e fai i le aso muamua o Faamagea soli Satani. Faasao mea le matou nuu. Alaka oso ia Fasitoo. Faamalulu atu i le afioaga mamalu. E faia i le aso Toonai muamua. E le se afioaga Faakaakia i le ganoa. A pe e sui ki faalavelave. A le ese le mea lea e alu i ai le mafaufau i le aso 17. Ese le tulaga lea a. Aso 17, ia le aso lena e fai ai le polokalame a tatou i inei i le tatou i inei i le tatou Ofisa Faasalalau. Lea la pei e alu i ai lou mafaufau i le polokalame lea ae le o... Ae faamanatu atu ia le faamoemoe o le Ekalesia a Ekalesia Katoliko i le afioaga o Fasitootai. Ia e faia i le aso muamua o Tesema, aso Toonai muamua o Tesema 2018. Ia o le nofoaga e fai ai ia o i St Mary's Memorial Hall, e latalata ae i le o le taimi e fai ai o le itula e 8 i le taeao, o lona uiga e te alapō lava e sauni laei mama lelei, ia ona e susu lea i ai, e tele mea e te failotu ai i ina, e maua ai i ina le faigalotu, toe maua ai i ina ma le breakfast. Ia ona faasolosolo ai lava lea o lou aso fiafia i le Aso Toonai muamua o Tesema. O lona uiga pe toe 2 nei vaiaso, ia ona aulia atu foi lea le faamoemoe o si Ekalesia, ia mo i latou uma la o e sa soifua mai le nuu o Fasitootai, Maupaolo i Fasitootai, ia pe e te alofa foi ma e agalelei ia Fasitootai, le Ekalesia Katoliko, ia o le a faia le latou faamoemoe lea, ia lea foi e te susu i ai e te evaeva ai foi, ia ma e lagolago ai. Aua ne i galo, e sili lava le manuia o e foai nai lo e latou te talia. Pese la lea o le a sosoo mai, e momoli atu ai la alofaaga i le au Fasitootai uma lava, ia aemaise i latou o lo o i ai i le mafutaga a Fasitootai, ia ma le latou faamoemoe foi e pei ona alofaiva i ai i lena vaiaso i le Aso Toonai muamua o Tesema. Ia, e momoli atu ai foi alofaaga ia te i latou uma o e na taua suafa i le Afioga i le Tapaau Faasisina, o e o lo o fiafia e mafuta mai i le tatou polokalame. Pese la lea o le a momoliina atu ai alofaaga o le polokalame Maota Samoa o Viiga o le Atua mo outou uma. O le pese le ganoa o le pese ia outou fealofani. Manaia ia o le pese na pe a maua uma agaga o tagata. Aua le fevaevaea'i, o le fesoasoani. Toe 15 minute ona tā lea o le itula 9. Ia na outou faafofoga mai i siufofoga matagofie o le Ekalesia EFKS mai Fasitootai. Ia e manao Iesu tatou te fealofani. Ia o lenei lava vaitau, ia e leai se tagata e atoatoa pea sona lelei. E i ai foi mea e sao i isi ae le sao i isi. E i ai mea e logomalie i le faafofoga a isi ae matua le logomalie i isi. A o le agaga ia o le pese, ia manao Iesu e fealofani. Ae e faafealofani faapea, faapefea? Ia o le fesili lena. Ae talitonu na ia te oe lau tali. Na foi, a o le tali la a le fai polokalame i lenei itula, e amata mai totonu o lou aiga. E o i ina e iloa ai le ituaiga tagata e i ai lou tagata. E amata, afai e fealofani oe ma lau fanau ma lou toalua, oka se manaia. Afai e le mafai ona e faafealofaniina ma faafilemu lou aiga, e faapefea la ona e taumafai e faafealofani se faalapotopotoga po o se ekalesia e te lotu ai? E le mafai. Leaga la foi e te le mafai e oe ona e faia lou tamai aiga. O le aiga o se mea laitiiti, na o oe ma lau fanau ma lou toalua, pe afai foi e i ai sou toalua. Ae afai e leai sou toalua na o oe ma si au fanau, ia taumafai ina ia faafesagai pea ma ia maua pea le sootaga vavalalata, ia ma fiafia ma ia taumafai e soloia faafitauli tau lou aiga. Maua le fealofani muamua a oe ma lau fanau, ia ona e sau ai lea e pisapisa i isi faalapotopotoga, ia po o totonu foi o le ekalesia. O le fua e te fua mai ai i totonu o lou aiga, ia e te aumaia foi i totonu o faalapotopotoga e te i ai, po o ekalesia o lo o e galue ai. Afai la e te le mafai ona e faafealofaniina lou aiga si tamai mea laitiiti, ia ae te sau foi i totonu o faalapotopotoga, e te le mafai foi ona e fealofaniina, ia maumau lou taimi. I lona uiga, tele le faaletonu na e i ai. O oe le mafuaaga o le le fealofani. Aua a lelei oe, e lelei lou aiga, lelei lau fanau. Ae afai e leaga oe, ia tatou matua, ia e leaga foi lou aiga ma lou fanau. E leaga foi faalapotopotoga e te alu i ai, leaga foi ekalesia e te alu i ai. Aisea? Leaga o oe e te leaga. E le lelei oe, e le o tele le faaletonu o oe, e le mafai e oe ona tapena muamua oe ia mo ona e faafio atu ai lea i isi nofoaga faitele, ia e tapenapena isi nofoaga faitele. Ae a mafai e manaia le tapenaga a oe a ia mo oe, soo ae loa ma lou aiga, ia soo atu ai loa ma le nofoaga faitele, faalapotopotoga aemaise o ekalesia, aua e pei o ekalesia lava lea e tele nei faalapotopotoga lea o lo o i ai nei i lenei vaitaimi. Oka, o se faalapotopotoga manaia tele pe afai e lelei oe. E aua foi ne i galo, maua pea foi le loto onosai, aua e tele lava foi ina mingle faatasi foi ia tagata e i ai le tofa, ia ma le au faalelava le tofa, a ia maua pea le loto onosai ma le loto faapalepale, ia ma tatou mafaufau i upu o le pese pei faatoa uma atu nei, e manao Iesu i le fealofani. Afai la o oe e te le fia manao i le fealofani, ia e na o le tigaina lava o oe i mai o le tino. Aisea? Leaga na e te tauavea le le fiafia i totonu o lou loto. Aua le ita fua le isi i le isi, ae ita lava oe ia ita lava oe ia ia te oe. Ae aua le avea fua faafitauli ma mea o le a pei o le a fai ai se fevesiaiga, ia ma se faalefiafia o isi isi, a ia maua pea le loto fiafia, ia ma le loto e mafuta i le Atua. Pese lea ua sauni nei i ai tatou Tapaau Faasisina, fia momoli atu ai alofaaga i tatou SSIG Samoa. Talitonu o le vaiaso fou ia o le a feagai ai foi le SSIG ma Faamasinoga. Ia le afioga foi i le Gafatasi, afioga ia Teosi Fuimaono, ia faapea foi le afioga ia Unasa Iuni Sapolu, aemaise foi le tapuaiga a le susuga i le Loia ia Leota Suatele. Ia o lea la o le a saunoa atu le Tapaau Faasisina e fai ma leo o le polokalame nei le SSIG, o le polokalame nei ua Maota Samoa Viiga o le Atua, ia aemaise foi se leo mai le SSIG a Niu Sauelese i luga o upega tafailagi. Momoli atu alofaaga ma faamanuiaga ia aua le tou feagai ai i le aso a taeao ma le Faamasinoga. Faafetai lava lea ua toe 12 minute ona uma le ta polokalame. Faafetai foi le manatu mai i le ganoa. Talitonu lava le agaga maualuga lava o nisi o motugaafa, nisi foi o mea tau o le pola e motu i tua. A, mea na tatou faafofoga mo le lava i aso ma i le ganoa. Pese ia na alu atu nei o le taulaga, o le taulaga, o le taulaga. Ia ma le pese lea na atu ia tatou fealofani. Tulaga foi o le tatou SSAT, o le au o le o lo tatou tapuaia le Faamasinoga i Samoa, ia fale, fale le Atua outou finagalo. Ioe. Aua le anomaia fua le pola e motu i tua, Ioe. o ni faasoa foi ona o le internet, ia po o luga o le upega tafailagi, ia e fuli, ia o a foi ni auala a le fili faapena ona faatiga mai ai i le tatou SSAT, ia Ioe. fale, fale le Atua, lea ua talosaga atu, ia tatou maua le agaga, lea sa tuusao lava le fesili i le afioga i le alii loia po o le faatamā foi le SSAT, ia faamanino mai, ia leai tatou tapuaia o Samoa o lo o i ai le tatou taitai, taitai sili lea, o le tatou taitai lava o lo o tumau lava tatou i totonu o tatou mea o lo o tatou nonofo ai ma tatou mea lea e i ai le agaga maualuga, ia e le aoaia lava e Lapuaa Tamafaiga pe o lea upu pe le aoaia foi e le matapi le manaia o le outou, o outou o Niusina o le atunuu. Vaega le faafofogaaga o Samoa, o outou o tupu o le atunuu, matou te ava, aemaise matou ia matutua totonu o le tatou po SSIG, matou te ava e avatu ia malu i puega, aemaise lava le agaga ia tatou fusia i le agaga e tasi o le Atua. Lea ua sauni atu nei, o nisi foi o polokalame o lo o faapena ona faasea mai i luga o le tatou SSIG, ia tatou faamagalo i ai i le ganoa. Ioe. O a lava i le i faamatalaga e tuusuna e amuamu mai, ia ma pei e amuamu mai le tatou taumafaiga, ia e leai e le se taumafaiga na o tatou, o le taumafaiga mo Samoa uma. Ia o le agaga la lea e i la, e i le ganoa, e mafai ai ona tuu eseese a, i le mea ka o le saiko ma le titania a, i le tele o nei mea tatou te finau ai, e le ni mea mo tatou, tatou uma lava, ma e foi o lo o faapena, o isi, e fiafia lava e faatiga mai. Ia, o au ia, te le kiga, a, ke le iloa po o le a le mea e ala ona tou kiga, o au, ke le kiga, mea lea le tatou SSIG, o a ni faamatalaga tatou te faalogo ai. O nisi foi o tulaga pei ona i ai, ia o lo o i ai le tatou taitai ia Olo Amanu, faapena ona tatou fesootai mo ia malamalama ai se mataupu, ia a o le tatou case mo Samoa. Ia i ai le agalelei o le Atua. O te talanoa foi ia Tuilaepa, o Tuilaepa foi o se taitai sailoga foi lona tulai mai. But i le tulaga ua i ai nei, ua i ai mea e ao ona faasao, i ai mea e ao ona finauina. Lea la ua saosao mai lava, ua oo mai loa i le mea lea, se loa, ua se loa i i le ganoa. E le faapea o le ta polokalame, o le polokalame tutoatasi. E le faapea e faaauau i le isi itu pe faaauau i le isi itu. Ona ua fia taua le tele o aiatatau a tagata e ao ona faalauiloa. Ioe. Ia e mautinoa i le ganoa pei foi o le tulaga o lo o i ai le Otusotele, o le loia o lo o tu i le ogatotonu, faamalamalama uma aiatatau. E i ai foi le taua polokalame lea e fai nei, ina ia aveseina. E ta te le au i le isi itu, le isi itu, ta te tu, tuu mai le avanoa, e se i faasoa lea ua vai, e tetele atu le faasoa mai o le itu lea i le SSIG, na lo le itu o le Palemia. Sa tele lava mea e faalauiloa mai le Palemia, sa le malamalama le atunuu. Pau lava mea na malamalama ai le atunuu, o le tele o mea lelei na fai e le Palemia. Leai ni mea na faaletonu. Peitai ane, ina ua laga mai e le SSIG mea ia, i la, lea la ua maua i le avanoa, e faaleo mai ai, leai, e le sao pea se isi. Ioe, e le sao pea se isi. E i ai le agaga maualuga, ia atonu foi e oo taeao tafa le finagalo o le Palemia, faapea uma ia tatou faalelei, ae aveese ia le tatou faamasino, ae le iloa pe tupu se mea faapena. Ia talosia i le alofa Lea o le sau nei, Atua. aua o Tuilaepa foi o le tagata e lotu le tama. O le tama foi e pei foi o tatou tama, e se tagata tele ona galuega lelei, e i ai foi maata ma Tuilaepa, tele mea te aafia mai le toeaina. Pau lava le agaga ona ou tatalo ai, ia tafa le finagalo o le taitai. A ia fai le mea moni. Ioe, o le mea moni lena. E faapea mai, ia aumai ia le tatou Kapeneta, Malo Samoa aumai ia, lau te iloa le, ae vaai, tatou o ia, o Samoa e fealofani, vai pese ia, Ia o le tulaga la, Iuni Sapolu, ia faapea foi ia tamaitai ia Joyce, ia aemaise lava ia loia uma lava o lo o lagolago le tatou taitai ia Iuni Sapolu, ia pule, ia i ai le agaga maualuga, ia faamanuia le Atua. Ia ua e saunoa po o le a e tautala, e te tautala le mana o le Atua, momoli le feau, momoli le feau, momoli le tatou mau. matou te nonofo atu i atunuu i fafo, matou te tapuai atu outou faiva, outou uma latou galue, susuga ia Sa'u, faapea foi le afioga ia Afamasaga, ia Feagaimalii, o ai uma lava, Faialaga, o e uma, ia susuga i le faafeagaiga ia Enari, o lo o i ai uma i totonu o le tatou SSAG, ia malo lava le tapuai. O lima ma vae o le taumafai e fesoasoani atu. O nisi tulaga uma lava matou te le oo i ai, matou agaga maualuga o le a matou momoe tatalo nei po mo le taeao, ia maua le filemu o le Atua mai le tatou faamasinoga. Aua ne i i ai se mea e tupu. O nuu ma alaalafaga le ao mai, ia toa le tai pei o le mavaega e fai ia Tupua Tamasese le alofa i le tolu, ia toa le tai Samoa, aua ne i maliliu ai toa le atunuu, ia ona o le agalelei i le tatou atunuu. O le eleele o le toto, o le eleele o le faasinomaga e aafia mai tatou. Faamalulu atu foi i e foi e masani ona le fiafia i le SSAG i totonu i Sini Ausetalia nei, faamalulu atu. E le mafai e se tala ona faamalie o tou finagalo, e i ai lava le toia tatau, e i ai lava se mea tou te lagona tou te le fiafia ai, ia o lo o avanoa lava le taitai ia Iuni Sapolu, ia po o le afioga foi ia Leotuatele e tou te valaau i ai mo le tali o tou faafitauli. A o se upu tou taumafai mai le SSAG i New South Wales, leai o matou ia na o vaea ma lima fesoasoani i o i Samoa. A o le faamanuiaga lena ia Iuni Sapolu pei ona lausilafia ai le afioga ia Unasa, pea foi le tamaitai ia Joyce, ia faapea foi ia tatou loia, ia faamanuia le Atua i mea lelei ua outou faia mo Samoa. Ia o le tala lea i le ganoa. Malo saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia a o le i ta le tapese mulimuli, ia Samoa e lou atunuu e pele i le loto ma le agaga. Polokalame na Maota Samoa Viiga o le Atua mo lenei afiafi. Talitonu foi sa tau maua se polokalame matagofie i lenei taeao, lenei afiafi, aua foi lau maimoa mai luga o upega tafailagi. Momoli atu foi le faafetai tele i le lagolagoina o lenei polokalame i so o se itu, latou foi o e o lo o maimoa mai luga o tatou upega tafailagi. E talitonu foi e i ai se gagana ua le tautamalieina i le Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou tagata i le amataga o le tatou polokalame, ae matou te faamoemoe pea i lau tofa faale-Atua e manuia ai foi ma magalo ai le auaunaga nei. Lagona tatou te toe feiloai i lea vaiaso pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola, a ia manuia lava faiva ma tiute e feagai ai i lenei aso, i lenei vaiaso atoa Samoa lou atunuu pele. Ma lenei taimi, tatou polokalame faasoifua ia Samoa. Ia lea tatou faaiu le pese mai Fasitootai ia tuufaatasia e le Atua tatou. Manaia. Vaiaso ngai muamua.